Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал ва яцал, жакъа нилъер буго иргадулаб прямой эфир. Бокьарав чияс суалал кьезе бегьула гьаб телеэкраналда бугеб номералде яги хъван сообщениялда битӀизе бегьула. Гьезие жавабал кьезе жакъа нилъехъа гьоболлъухъ вачӀун вуго ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, нилъ кинадаго лъалев, Буйнакскалда имамлъун хӀалтӀулев вугев. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Суал буго, кьезе буго. ТӀоцебесеб суал буго, яцгӀал ячине бегьулищ? الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ЯцгӀал ячин шаргӀалда бегьулеб жо буго, карагьалъигун цадахъ. Беццараб гьечӀоха. Беццараб букӀунгутӀиялъе гӀиллаги рацгӀалзаби цоцадехун, цинги шагьват дагьал рукӀиналъ гӀемер рихьулел, данчӀвалел, цоцада ратулел, цинги цоцадехун тӀалаб гьечӀел рукӀиналъе гӀоло, цинги шаргӀалъ беццаралъун гьечӀо бегьизабунаниги. ЦӀикӀкӀун карагьалъи букӀунеб буго, цоцаде тӀалабго гьечӀел ругонани ригьин гьабизе. Щайгурелъул цо мазгьабалъул имамас абулеб буго, васги ясги цояз цоял тӀалаб гьабулел гьечӀонани, жодор цинги рекӀелаб тӀалабалъги гьаналъги гьан тӀалаб гьабулел гьечӀонани, лъун магьарцин щвеларо абун. Щай абунани, гьедин тӀалаб гьечӀогон данделъарал чагӀазул наслуги загӀипаб лъугьуна, цоцадехун цинги бухьен-хурхен рокьиги дагьаб букӀуна, цинги гӀагарлъи тӀола, нагагь бихханани цебесеб гӀагарлъи тӀола, силату-рахӀму къотӀула, цинги лъимал загӀипал лъугьине бегьула. Гьединаллъун ругел гӀиллабазе гӀоло рацгӀалзабазул ригьин шаргӀалда бегьизабунаниги, цинги какаралъун, карагьаталъун букӀуна. ЦӀикӀкӀун карагьалъи букӀуна кӀиго яцалъул лъимадал ругонани. КӀиго вацасул лъимал ругонанигицин карагьалъи дагьаб букӀунил абула. КӀиго яцалъул лъимал, яцалъул яс, яцалъул вас данде гьаризе эбелдухъан гӀагарлъи цӀакъго, цинги беццараб гьечӀо гьеб. Хадусеб суал буго: дица ячарай чӀужуялда хадув вас вуго, гьелъ гьев как базе вахъинавуларо, дие гьелъул щиб букӀунеб? Гьанже росасул жиндирго чӀужуялда цинги хадуб балагьи, бербалагьи букӀине ккола диналъул рахъалъги, цинги дуниялалъул рахъалъги, гӀадлу-тадбиралъул рахъалъги, амру-нагьиги букӀине ккола, вагӀза-насихӀатги букӀине ккола. Гьеб лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса нагью гьаби, гьеб рокъобги, къватӀибги, цинги данделъиялдаги, рикӀкӀад ругонигицин, кагъат хъваниги, ахӀунигицин, гьедигӀан кӀвар бугеб жо буго, амру-нагью букӀине ккола диналда жаниб. Гьес гьелда абилаха, гьас жиндирго лъимералъе гьабулеб гӀадинаб тарбия гьабизе ккола жинда цеве бугеб лъимералъе, чӀужуялъул цинги лъимер букӀананиги, гьасе хӀакъикъаталда жиндирго лъимералъул бакӀалда чӀола гьеб. МахӀрамиятги букӀуна гьесие, магьар лъун хадуб, гьасул лъимер хӀисабалда букӀуна гьеб, жибго гьас дой лъимадул эбелалъ черчи хӀисабалда букӀунелъул инсанасул цинги чувствоха. Гьасе дир лъимер бокьула гьечӀо, яги гъолда релълъаралъун бугеб цоги-цоги гӀиллаха, гъодинал гӀиллаби гьоркьор ккун, цо дагьаб къала амру-нагью букӀине. Цинги къазеги ккола хӀакъикъаталда, щайгурелъул долъул лъимер сабаблъун гьазул гьоркьолъи хвезе гьукъизе кколелъул. Ну, долда бичӀчӀизе кӀолебгӀан къадаралда гьас бичӀчӀизе гьабила дой лъимадул эбелалда, жинго чӀужуялда малъила, вагӀза гьабила, насихӀат гьабила, бичӀчӀизабила, тӀамила дой. Цинги гьоркьолъи хвеялда хӀинкъун батани, жинцаго абизе, малъизе ирга щвечӀониги, дой тӀамила гьес. Цинги радал рахъинаризеги куцузе, къаси регезаризеги куцузе, дин исламалъул цинги чаречӀалги малъизе, гьас дой лъимадул эбел, жиндирго чӀужу, кигӀан кӀваниги дой гьайила ругьун, долдасан тӀамила дол лъимер куцузе, гьасулги дол лъимадулги гьоркьолъи хвечӀого букӀине. Гьедин гьабизе гьасда тӀалъула гьеб. Нилъехъе суал бачӀун буго студиялде, алло, гӀенеккун руго. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. БичӀчӀана суал. Баркала. Суал бугоха, гьарарай чӀужуялде телефоналъ кӀалъазе бегьулища? Магьари лъелалде. Гьанже кӀалъазе бегьи бегьунгутӀиялъул жо букӀуна, цинги маслихӀат бугев жо батанани, диналъе, дуниялалъе, гьазул хадусеб бугев гӀумруялъул, цинги планалъе, цӀалиялда хурхараб батаниги, хӀалтӀиялда хурхараб батананиги, гьелда релълъараб цогидаб хӀажалъи ккун маслихӀат бугев жо. Цинги гьикъизеги цӀехезеги бегьила чиясха. Амма рокьи-кьалалъул цӀехезеги, гьелъул бицинеги, гьелда тӀад кӀалъабаце гьабизеги, гьеб жо гьасе кигӀан гьарарай йигонаниги, гьеб темалда кӀалъазеги, гьеб темалда балагьизеги гьасе ихтияр гьечӀо. Гьасе магьар лъезегӀан гьей чияр гӀадан ккола гьей. Бокьараб жо гьоркьоб ккезе бегьула, гьас пайдаги босун, гьас гӀемераб жо гьикъун, гьоркьоса ничги биххизабун, цинги намусги тӀагӀинабун, жиндаго ругьунги гьаюн, гьеб жо уже долъе лъикӀаб жо гьечӀо. ШаргӀалдаги гьеб жо бегьуларо. Цинги хвел ккезе бегьула, бокьараб цоги ригьин гьоркьоса биххизе бегьула, цинги цогиясе иналъулъ, дов гӀаданалъул честь хвараб жо, долъул гӀагарлъиялъул честь хвараб жо, цинги гьасдасан, цинги жинда магьар лъезегӀан гьелдасан пайда боси, рагӀудалъуниги, цинги харбидалъуниги, гъолда релълъараб цоги-цоги батӀи-батӀиял темабаздалъуниги гьас пайда босизе гьечӀо гьелдаса. Диналъе, дуниялалъе жодорго дальнейшем букӀинеселъе, цинги маслихӀаталъе, хайир лъикӀлъиялъе гьикъулеб гьикъи батани гурого, шагьваталда хурхараб пайда босизе гьечӀо. Цоги суал буго нилъер студиялда бачӀунеб. Алло, гӀенеккун руго. Кье. Суал такрар гьабе, бичӀчӀинчӀо суал. Суал бичӀчӀун гьечӀоха. Сабаб хъвана, ой. Лъеца нилъерго суал кьезе руго. Хадусеб суал буго, городалда мина бачӀогойин абун, ясалъул эбелалъ ригьин хвезе гьабизе бегьулищ, росулъ минаги букӀаго шаргӀалда рекъон? Гьанже гьел лъидалха дуниялалъул цинги проблемаби руго гьелха. Диналда хурхун лъицаниги, лъиданиги уп абуларо. Цинги кигӀан дин хвезабунаниги гьеб, цинги инжит гьабунаниги гьеб, цинги чара гьечӀелъун бугеб как-кӀал бачӀунигицин, я эбелалъул, я якьадалъул, я гӀагарлъиялъул гьездехун дагӀба букӀунаро. Гьанже дуниялалъул магӀишат, яшав гӀуцӀи дагьабниги тохлъанани, дагьабниги загӀиплъанани, рекӀее бокьухъе ккечӀунани, гьеб бакӀалда тӀад цинги гӀуцӀула, цинги проблема гӀуцӀула. Ригьин биххиялтӀеги ккола, биххизеги биххула гьез. Чияс шаргӀалда рекъон гьеб кколароха. Гьав бихьинчи, бихьинчи вукӀун гьав вуго къотӀисел ишазул тадбир гьабулев чи, гьасда берцин бихьараб, гьас жиндирго гӀакълуялда рекъараб, жиндирго гӀелмуялда борцараб, жиндирго цинги диналъе, дуниялалъе маслихӀат бугеб бакӀалда гьабила, цинги гӀумруги яшавги. Диналъе маслихӀат бугеб бакӀ бихьун, цинги бокьараб бакӀалде ине бегьула чи, гьединго дуниялалъул магӀишаталъе гӀологи ине бегьула, дин хвезабулеб гьечӀегӀан бакӀалде. Жиндир дин чӀаго хутӀулеб бакӀалде киве аниги бегьула. Ну, гьасе цинги жодорго бетӀербегьизе бакӀи росулъ букӀаго, гьениб бетӀербахъи магӀишатги букӀаго, чӀужуялъул тӀалабал шагьар бокьиялъе гӀоло, чӀужуялъул цинги эбел-инсуе шагьар бокьун, жодорго аскӀор яс йикӀине бокьун, дозул тӀалабазде гьав ине кколаро жиндего бокьун ани гуронани. Ригьин биххизабизе кколаро гьез, биххараб ригьинги гьезие гьоркьор лъугьине ригьин биххиялъул бугеб мунагьги эзие букӀуна. Ну, гьеб бугоха дозулахъалъан бугеб суал буго, ну, кӀиязулго кӀалги бихьун, гӀайиб гӀунгутӀиги балагьун, ясалъ унтунищиги гьей, щокълъунищиги гьей, эбел-инсул аскӀой яхъине ккараб хӀал бугищ гьелъул, гъодаралъа цоги-цоги букӀине бегьула эзулгиха гӀиллаги, гӀунгутӀиги, гӀузруги шаргӀалда рекъараб. ШаргӀияб гӀилла-гӀузру гьечӀогун гьабизе бегьуларо. Хадусеб суал буго. Дун Россиялъул шагьаралда вуго, нилъер аниса дибирас телефоналъ абун магьари лъезе бегьулищ? Гьанже ригьиналъул, магьариялъул гьеб гӀакъду никахӀ, цинги дагьаб къвакӀараб, цинги щулияб, мухӀканаб букӀин бихьизабула шаргӀалъ, щайгурелъул кӀиго чияр чи данделъулеб бакӀ буго гьеб. Цоги-цоги гӀемераллъун ругел дармалги, цинги базаразулги гӀакъдал, цинги дармал бегьананиги, факсалдасанги, цинги телефоналдасанги, кагътадасанги, гьеб ригьинал жо цо дагьаб захӀмалъизабула, къвакӀизабула, мухӀканлъизабула шаргӀалъ. Гьанже бегьизабулел чагӀиги ругелъул, мухӀканго лъалеб бугонани, дов духъе трубкаялъ кӀалъалелъун вугев чи, цинги дой ясалъул эмен вукӀинги, дой ясалъул цевесев вали, долъул жаваб кьолев чи вукӀинги, цинги гьаб магьар лъолеб бакӀалда цинги нугӀзалги ругонани щолаго, дой ясалъул, цинги чагӀиги, чагӀаздаги лъалеб бугонани, гьеб шаргӀалда магьариялъе ругел шартӀал тӀуран ругонани, бегьунгутӀи букӀинаро. Гьев вакиллъи, гьеб трубкалъ бугониги, хъвай-хъвагӀи кагътидалъун бугонаниги, цинги дагьаб загӀипаб букӀуна, букӀананиги бегьизабула гьеб лъалеб бугонани, ишкал лъанани бегьизабуларо. Дов чи нилъее къваригӀарай ясалъул жавабияв чи вугодай гьечӀодай абун шаклъи бачӀани бегьизабуларо, ракӀчӀун лъалеб бугонани, ишкалги гьечӀонани, бегьизабула вакиллъи. Цинги гьеб ригьнал, цинги арканал тӀуран ругесан нахъе ригьнал арканал руго щи, ясалъул жаваб кьолелъун вугев чи вали вукӀин, кӀиго нугӀ вукӀин, цинги никахӀалъул гӀакъдалъул рагӀаби рукӀин. Нилъехъе студиялде бачӀун буго звонок. Алло. ГӀенеккун руго. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. БичӀчӀана суал, баркала. Руччабазе имамлъи гьабулей чӀужуялъ щиб ният гьабилеб, хадуб бугеб жамагӀаталъ щиб ният гьабилеб? Руччабазе абун, бихьиназе абун, какалъе, кӀалалъе, закат-сахӀалъе, цинги диналъ нилъеда тӀад гьабулеб, черхалъ гьабизе кколеб гӀамалалъе щибго батӀалъи букӀунаро. ЦохӀого буго ниятги, цохӀого буго цинги арканалги, шурутӀалги, адабалги, щибаб жо цохӀого буго. Цинги руччабазеги добго жамагӀат, бихьиназ гӀадин, имамас имамлъиялъе абун ният гьабилеб, нахъа ругез нахъа чӀезе абун гьабила. Цинги имамас имамлъиялъе абун ният гьабичӀонигицин нахъа ругез, имамаса нахъа абун ният гьабунани азе жамагӀат щола, цеве вугесе жамагӀат щоларо, гьазе какги бегьула. Цинги досие кайри щвеялъе гӀоло буго имамлъун абун абизе кколеб. Нахъа ругез, имамаса нахъа абунани азе нахъа рукӀиналъул жамагӀаталъул кири щола. Гьединго чӀужугӀаданалъги абилеб имамлъун абун, нахъа ругезеги абилеб имамасда хадуб абун. Жибго гьеб бакӀалда батӀалъи буго цохӀо, бихьинчи жамагӀаталда тӀуван цеве чӀола, отдельно жибго цохӀо. ЧӀужугӀадан тӀоцебесеб кьералда бакьулъ чӀола, дагьаб цегӀанги къан, цо дагьаб цегӀан къан, щайгурелъул руччабазул дора рикӀкӀад рукӀун, цинги нахъасан балагьи, гӀоде-тӀаде къули, цинги гъорлъ ратӀа гьаричӀого, бахчараб букӀиналъе гӀоло кьерилъ бакьулъ чӀола дой имам, цее чӀечӀого, лъабго накӀкӀалъ цее чӀечӀого, кьералда бакьулъ цо дагьаб хӀетӀеялъул манзилалъ цегӀанги къан чӀола имамлъун. Гьеб суннатаб буго. Цинги тӀадабги гуро батӀаго. Щибго тӀаде тӀокӀлъи батӀияб жо гьабизе кколаро руччабаз, бихьиназ жамагӀаталъеги, имамлъиялъеги, нахърилълъиналъеги цохӀого буго хӀукму. Хадуз нилъехъе цоги суал бачӀунеб буго студиялде. Алло, гӀенеккун руго. Гьа, кьея. Гьоркьоб хвараб щиб букӀараб? Алло. Нилъеца БичӀчӀана гуро, бичӀчӀо, цебесеб гьаби. КӀияб жийгила, цо росас кӀияб лъадилъун ун, гьанчи хадуб щиб гъозу букӀараб? Цо цӀехолал анвал. Нилъеца нилъерго суалалде тӀадруссина. Хадусеб суал буго, гъоб киноялда жаниб гъоб щайила гъов ункъавго асхӀабасул, радияллагьу гӀангьум, сурат бихьизабулареб, гъол цересел аварагзабазул рихьизе гьарулел. Оха, гьанже нилъерго аварагасул, цере рукӀарал аварагзабазул цинги сурат абун, нилъеца бахъизе бегьунгутӀиялъе гӀилла буго, гъозул адаб гьабун, гъозул къадру-къимат тӀадегӀан гьабун, хӀурмат гьабун, кӀодо гьарун, цинги нилъеда тӀохьода хъван бугеб сураталда хӀакъикъаталда бахъизе кӀоларого букӀун, лъаларого букӀун, бажаруларого букӀун. Цинги гъов аварагасул цинги тӀадегӀанлъиги кӀодолъиялдеги гъобахъараб сураталъулъ цо нукъсанлъиги гӀайибги бихьанани, цин гъов аварагасде нукъсанлъи гӀунтӀи гьабиялде релълъулеб букӀун. Гъозул адаб гьабун, хӀурмат гьабун, гъов сураталъулъ бугеб нукъсанлъи аварагасде бачӀина гьавищ абураб пикру чиясул, цинги дагьабниги мекъаб пикру бижанани, дов аварагасул цинги хӀурмат-адаб теялде унеб букӀун иналда хӀинкъун гьабуларо гьеб. Гьединго гъодинго къадру-къимат кӀудиял асхӀабзабазул, цоги-цоги аварагзабазулги батӀалъи гьечӀо гьединго. Цинги живго дов кино бахъулел чагӀи щвалде щварал рукӀунарелъул, долги цинги гӀарцугӀлу хӀалтӀулел, цинги ислам кӀодо гьабизе хӀалтӀулел чагӀи гурелъул дол кино бахъиги дозул гӀарцугӀлу буго, гъолда релълъарал цоги-цоги гӀиллабазе гӀоло буго. Цинги цо Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо гӀемераб букӀунарелъул, дол чагӀаз бахъун буго хадул аварагзабаз, Юсупил бахъун буго, гӀалайгьиссалам, цоги Ибрагьимил абун бахъун буго, цоги-цогиз бахъун буго сураталха. Живго хӀакъикъаталда кин бугониги, додинан цинги тӀохьода хъван сипат, сурат цебе чӀезабизе кӀоларей гӀадинав, цинги берцинлъиялъ жиндир жив машгьурлъаралъун вугев Юсупил сурат, жакъа цо пуланав чиясул суратлъи бахъун лъун бугеб доба. Нилъедаги лъазе ккола, гъов чи хӀакъикъаталда Юсуп авараг гьечӀевлъи, дов Ибрагьим авараг гьечӀевлъи, цоги Якъуб гьечӀевлъи, цоги-цогиял дол чагӀи гурелъи. Дов жо, цинги цо сураталде, дозул цӀаралде, цинги маслихӀаталъе гӀоло, рес гьечӀолъиялъе гӀоло гьабураб гьаби буго, цинги гьабизе доб кколароан. ГьабичӀониги гӀолоан, ну, бахъун буго кино, бахъараб мехалъ додинан нукъсан лъалаби букӀуна дола жаниб. Дол чагӀи артистал рукӀин нилъеда лъанани, расги букӀинаро. Цинги дол чагӀи, дол аварагзабилъун нилъеда рихьизе бегьуларо, дов жо цинги сурат хӀисабалда те нилъеца, карикатура хӀисабалда теха, мисалалъе. Жибго нилъер аварагасулги бугелъулха сурат бахъун буго. Цинги цояз беццула, цояз какула, цоги-цоги гӀилла-гӀузру бачуна, бегьулищ абула, азарго жо букӀуна. Цинги бегьуларо абизеги бегьула инеб, цинги бегьула абизеги бегьула цо маслихӀаталъухъ балагьун. Бичасул авараг макьилъги вихьулелъулха чагӀазда. Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив макьилъ вихьанани, дир макьилъ вихьилъун букӀуна хӀакъикъаталда. Аварагилан абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо цинги соломинка гӀучӀ бихьанигицин, цоги щиб букӀаниги, цоги жо бихьанигицин, цинги хӀуч бихьанигицин, цинги аварагилан нилъер аварагасул цӀаралда макь бихьараб макьу хӀакъикъияб букӀуна, гьев чи дун вихьиги эсие макьилъ чӀола абун буго Бичасул аварагас. Гьединго дов жоги теха нилъеца, нилъер аварагасул бахъараб сурат, цоги-цоги аварагзабаз бахъараб сурат, хӀакъикъаталда дов макьилъ гӀадин цебе тӀамуралъун бугеб жо буго, дов аварагилан нилъеца танани, раз дос тун вугелъул, нилъеца къимат гьабизе ккола, дов сураталъулги гьабизе ккола. Цинги доб нилъеда бихьаралъун бугеб цогиялъулги гьабизе ккола. Цинги адаб гьабизе нилъеда тӀадаб буго, жибго игӀтикъад рекӀелчӀей. Цинги доб сурат дозул буго абураб жо букӀине нилъер батӀа воккиларо. Нилъехъе суал бачӀунеб буго студиялде. Алло. Алло. Суал къотӀана, нилъеца хадусеб суал кьезе буго. Хадусеб суал буго: дир росас сигарет толеб гьечӀо, щиб бицаниги, дица щиб гьабизе кколеб? Оха, сигарет толарелги рукӀуна, гьекъолеб толарелги рукӀуна. Цинги экол гьаби толарелги жакъа бокьараб жо гьабулеб заманлъидал бугеб. Цинги мункараб, мекъаб, цинги хӀарамлъиялде унеб, мунагьлъун бугеб жо, Цинги чӀужу ятаниги чӀужуялъ росасдаги абизе бегьула, вагӀза гьабила, насихӀат гьабила, цинги предупредить гьабила, досул психологиялда, досул тӀабигӀаталда рекъараб, цинги мацӀалъ бицина. Досие цинги цедахун абизищ рекъолеб, цинги берцинго гьаризищ рекъолеб, яги гъолде релълъаралъунги цоги будун-дибирасухъе вачун, цинги замечание гьабизищ рекъолеб, рекъараб къагӀида, доб хъален толеб вариант кинисанги чӀужуялъ гьабизе бегьула. ДугӀа гьабизе бегьула, цинги гъолда релълъарал цоги-цоги ресал вариантал гьаризе бегьула, бегьулареб жо гуро. Цинги жибго досда бичӀчӀизабила тӀоцебесеб ирга бокьаралъун вугев чияс, росас чӀужуялъе гьабулеб букӀа, цинги замечание, цин бицине ккола, баян гьабун лъазабизе, хадуб цинги вагӀза-насихӀатлъун гьабизе, гьанже хадуб цо дагьаб ирга щола хъачӀлъиялде, грубо абиялде, цинги хадуб ирга щола цоги-цоги хадуселде, кӀутӀа щутӀиялде. Гьединаб къагӀидалда чӀужуялъ росасеги насихӀат гьабизе бегьула, цинги гьесие рес бугеб вариантги гьабе, киниса гьабунги толеб хӀал гьабе. Хадусеб суал буго, къаси малъал къунцӀизе бегьулищ? Гьанже къаси рас къунцӀизе, малъал къунцӀизе, цоги-цоги рацӀцӀалъа биччар халтӀа гьаризе какараб буго. Карагьатал руго гьел, цинги сордо-сордо буго, къо-къо буго. Къаси рукъ лъухьизеги, гъолда релълъарал цоги-цоги рацӀцӀа-ракъалъаби гьабизеги гьебги какараб буго, сордо-сордо букӀиналъ. Цинги цадахъ къаси сардилъ жинал, цинги шайтӀаби хьвадулел, хӀалтӀулел рукӀиналъ. Цинги лъикӀ бихьулареб, лъикӀ лъугьунареб букӀиналъ гьединго. Гъоб карагьалъи кигӀан дуца канлъи бакканиги, къаси сардилъ сордо букӀиналъула карагьалъи, дуца канлъи бакканиги, гъоб карагьалъи хутӀула гъолъие. Къад канлъи бугеб мехалъ, къунцӀизе руго малъал, цинги расал, гъолда релълъаралъунги цоги-цоги тӀаса инабизе кколещинал жал. Къаси къунцӀизе карагьатаб буго, беццараб гьечӀо. Хадусеб суал буго нилъер: вацасул яги яцалъул васасул лъадуда квер хъвани какие чури биххулищ? Оха, вацасул лъади гьасе махӀрам, гьав махӀрам кколарелъул вацасул вац, росасул вац. Гьасе жиндирго вацасул чӀужуги абадияб махӀраме кколаро гъос ячунниги гӀаммехалъ гурони, абадияб махӀраме торкьо гьечӀеб мехалъ хъван каки чури биххула. Гъос йиччанани гьасе ячине бегьулей йикӀиналъ, абадияб махӀрамлъи гьечӀо букӀиналъ, гьасе гъой цинги чер чӀужу хӀисабалда йикӀуна, вацасул чӀужуялъ квер хъвани каки чури биххула. Хадусеб суал буго, какие чури гьечӀого Къуръан цӀализе бегьулищ? Къуръан цӀали нахъ чӀвараб гьечӀо, каки чури гьечӀев чиясе Къуръаналда хъвазе нахъе чӀвараб буго, бегьуларо. Цинги Къуръаналда хъвачӀогон рекӀехъе лъалелъун бугеб жо яги тӀаде балагьун, рикӀкӀадасан тӀаде балагьун, квер хъатӀичӀого Къуръан цӀализе бегьула, щибго карагьалъи гьечӀо чури биххарасе. Жибго каке чурун цӀалулесе кири цӀикӀкӀараб буго. Чури гьечӀого цӀализе бегьула, чер халтӀа лъим бугев, чер хъублъаралъун вугев чияс Къуръан абун цо хӀарпниги цӀализе бегьуларо. Хадусеб суал буго, чи хун хадуб хобалде Къуръан цӀалула, Къуръаналъул бакӀалда Къулгьу цӀализе бегьулищ? Къуръан абулеб жо жибго тӀубараб Къуръанил абураб магӀна букӀуна, жаниса суратал цӀализе бегьула, жаниса цинги сураталда жанисанги аятал цӀализе бегьула. Жибго Къуръаналда жаниб цинги аятал рукӀунелъул батӀи-батӀиял тӀаса хъирщарал, цинги реццарал, цинги Аллагьас цо гьавиялде руссарал, цинги шаргӀалъул хӀукмуялде руссарал, къисабаде руссарал, батӀи-батӀиял гьезда гъорлъа хъирщун, цинги рацӀцӀада Аллагьас цо гьавиялъул бищун нилъер хваралъун вугев чиясе пайда цӀикӀкӀараб гӀадинаб Къуръаналъул цинги тавхӀидалъул аятал цӀализе, тавхӀидалъул хӀакъалъулъ ругел суратал цӀализе, гьезда гъорлъа бищун абулеб буго Къулгьу цӀализе. Цинги гьеб, цинги лъабцӀул Къулгьу цӀалани, Къуръан цӀалан гӀадинаб кири букӀина абураб, цинги хӀадисалги ругелъул. Гьеб Къулгьу цӀализе бихьизабула, гьелъул хаса гӀемералъунги рачӀал хӀадисалги руго, гьелъул хаса кириги буго. Цинги хварав чиясе, тӀад вугелъунги чиясул цӀали, цинги аятазул тӀокӀлъи, аятазул хиралъиялъухъ балагьун хварасеги гъолъул пайда цӀикӀкӀараб букӀуна. Авугесул нияталда рекъон гьеб цӀализе бегьула кигӀанги лъикӀ. Хадусеб суал буго, гӀемераб мехалъ как бараб какилъан хӀатӀикье рехизе бегьулищ? Рехизани шаргӀалда бегьунгутӀи щиб букӀине, гъолда тӀад яги хӀатӀикье рехизе адаб тезе кканани, я Къуръаналъ аят гьечӀо, я цинги хирияб малаикасул, я аварагасул, я гӀалимчиясул цӀар гьечӀо. Цинги живго какилъ тӀамун буго, йиго тӀад как баялъулаб хӀурмат гъолъул гьабизе лъикӀаб буго. Аллагь рехсаралъун бугеб чӀумазул, Аллагь рехсаралъун бугеб, цинги как тӀадбараб какилъ жоялъул адаб-хӀурмат гьабизе лъикӀаб буго. Цинги хӀатӀикье рехи гъоб чороклъи, чорокаб хӀеде тӀад чӀолей гьечӀонани батӀаго авара букӀинаро гьелъул, зарал букӀинаро, бегьунгутӀи букӀинаро, рацӀцӀалъиялда бугениса нахъе. БацӀцӀадаб хӀетӀе гуро чӀолаги гьечӀонани. Живго цинги хӀатӀикье рехун, тӀад как паралъун какилъ жо, хъубаб хӀетӀе тӀад чӀун, хъубаб бакӀалде рехун, йиго адаб тей букӀаниги шаргӀалда бегьуларилан абураб жо бачӀунаро инебеха. Нилъехъе студиялде бачӀунеб буго суал, Аллагь гӀенеккун руго. Алло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллагь. Сурат. Гьаб суратазул гури? Суал бичӀчӀана, баркала. Гьаб «Ассалам» газеталда ругила батӀи-батӀиял суалал, цинги артистазулги, гьазулги. Суалал сураталищ? Суратал, суратал. Гьанже гьел суратал бегьулищила гъоре рахӀматалъ малаикзаби рачӀуналел гьечӀищила? Аха. Гьанже суратал гӀемерал тӀад кӀалъай бугеб, гӀемерал жо бицине кколел жал руго суратал, гьеб газеталда рахъарал суратал, цинги гьеб рахӀматал малаик вачӀунарил абурал жал эзда хурхунеб батиларо. Цинги гъозе рихьизарурал шартӀал руго, сурат абуралъун буго жо памятник хӀисабалда, статуя хӀисабалда. Цинги жиндир рагӀат лъугьунеб букӀин, жиндир тӀубараб къаркъала черх бугеб букӀин, цинги жинда цеве гъодиналъун шартӀал руго гъолъеха, цинги хӀарамлъиялъе, мунагьалъе, цинги бегьунгутӀи хъанчалъе малъизе кканани. Гьел газета рахъарал суратазда цо кӀудияб дагӀба гьечӀо, бегьунгутӀи бегьиялъул, йиго гьес гьикъулеб жо бичӀчӀана, дида бичӀчӀухъе, гъоб исламияб газеталда батӀи-батӀиял цинги капурзабазулила, цинги артистазулила, гъолда релълъаралъунги цоги-цоги цо баркат гьечӀел гӀадамазул суратал ругила гъураха. Гъоб бегьулищил абулеб жо батила гьезулха, йиго исламияб газеталдайилан абун. Гъоб исламияб газеталъул, исламалъул цо гьумер буго гъоба хас гьабун, цоги гьумер цинги политикалъул букӀуна гъоба, цоги гьумер гъолда релълъаралъун бугеб цӀияб харбазул букӀуна, лъидаго жаниб, цоги къватӀиса хӀукуматазул букӀуна, цоги-цоги жал букӀуна, гъора гӀадамаз интерес букӀинилан абун, кинаб жо данде бачун буго, всё равно газет газета буго. Цинги гъолъул, цинги жибго газетала жаниб бугеб исламалда хурхараб, цинги гӀелмуялда хурхараб, гӀалимзабазда хурхараб, цинги Къуръаналъул аятазда, аварагасул хӀадисазда, гъолда релълъаралъун бугеб цоги асаразда хурхарабщинаб жо, диналдехун буссарабщинаб жоялъул адаб гьабизе ккола чияс. ЦӀунизеги ккола гъоб, хъублъил чороклъиялде ккезе гьукъун. Живго гъолда жанир ккезаруралъун ругел гъол цоги-цоги батӀи-батӀиял сураталги батӀи-батӀиял, суалалги батӀи-батӀиял, цоги политикаги жоги, цинги гьеб жо батӀа бегьуларил абураб жо дида бичӀчӀулеб гьечӀо гьениса. БегьичӀо газетала хъвачӀо щибайила гъолда цӀияб харбалги, цӀиял цинги лъугьа-бахъиналги, гъолда релълъаралъун батӀи-батӀиял гӀадамалги цоги жоялда релълъинабулеб газет газет букӀиналъха. Гъожани гӀемераб батӀи-батӀи жо жубала гъожанибха. Нилъесаго цӀалкӀизе ккола гьеб. Цинги щивав чияс газеталасаги, тӀахьаласаги, цоги-цоги жояласаги гъо Къуръан-хӀадис гурелъул гӀицӀаб. Гъо буго цинги цӀалкӀизе кколеб жо, нилъе пайда-хайир бугеб босана, цинги тӀад хутӀаралъун бугеб жоялъе батӀи хӀукму букӀина, нилъеца жаниб босулеб жоялъе батӀи хӀукму букӀина, иншаллагь. Хадусеб суал буго: какие чурулеб мехалъ килищалде жанибе лъим инчӀони, какие чури малъулищ? Килищалде жанибе батила, тӀомалде лъим хъвачӀони абун. Килищалда жанибе гьуларо, килищалда тӀаде букӀинаха гьеб. Жаниб лъим ине кколаро кибениги, каки чурулеб мехалъ, черх чурулеб мехалъ, кинабниги тӀад абулеб, загьир абулелъун бугеб, загьирул башарат, полностью цинги расалдеги, полностью тӀомалдеги, щибаб бакӀалде щвезе ккола лъим, обязательно щвезе ккола. ЩвечӀо хутӀана, рукӀин хӀунсизе гьамацин щвечӀо хутӀанани, гьеб бакӀалде щвезабизеги ккола. Гьеб бакӀалдаса бахъала продолжать гьабизе ккола хадусеб лугби чуризе. Гьанже тӀад краска букӀун, яги цинги лак букӀун, гъолда релълъараб пицӀ букӀун, цоги-цоги тӀад рекӀараб жо букӀун, лъим щвечӀого хутӀизе бегьуларо, хутӀанани каки чури малъуларо. Цинги янил абулеб жо, гъоркьил абулеб жо букӀин ккелаха, тӀад рекӀараб жоялда гъоркье тӀомал тӀаде щвезе ккола лъим обязательно. Нилъехъе суал бачӀунеб буго студиялде. Алло, гӀенеккун руго. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Дица суал бачӀина. Кьея. ГӀараб тектоникалъ тӀехьалда хъван более верующий. ГӀараб щиб? ГӀараб тектоник, гӀараб тектоникалда тӀехьалда. Арабский сборник абураб тӀехь цӀализе бегьулищ гури? Сборник, арабский сборник. Щибли? Арабский сборник. Агьа, бичӀчӀана. Баркала. Гьаб арабский сонник илан абураб тӀехь, макьаби къотӀулеб тӀехь. Аха, гьанже макьаби къотӀулеб тӀехь цӀализе бегьила, ватӀаго гӀамал гьабизе ккеларо элда. Макьаби авараглъиялъул цинги одна сороковая часть, 40 бутӀа абула макьуялдеха. Макьу гьеб илагьияб жо буго, инсанасул рухӀияб рахъалда хурхараб жо буго макьу. Живго макьу къотӀизе лъазе ккола. Макьу буго бихьухъе прямо, битӀун гуро гъолдасан магӀна босулеб. Бихьаралъун бугеб макьуялъул цинги тагӀбир гьабизе ккола, къотӀизе ккола гъоб цинги. Расшифровать гьабила букӀуна цо хасалъун бугеб цо хӀурупалха, цинги цифраби расшифроватьги гьабун босула гъолъул магӀнаха. Гьединго бихьараб макьу къотӀизе ккола, гъоб цинги бачине ккола нухтӀе, гъолъе гӀелму къваригӀуна. ГӀелму бугеб, макьу къотӀиялъул гӀелму бугев чиясухъе ун гъос къотӀанани, тӀохьодасан гъос босана гъолъул гӀелму, гьелда гьабизе бегьула гӀамал. Живго гьедин макьуги бихьун, щиваб бихьараб макьу гӀалимчиясухъеги бачун, гъос къотӀаралъун буго жо, гъос бихьизабухъе хъван букӀуна тӀахьаздаха. Цинги гьеб битӀун тӀаде ккараб, цинги гӀамал гьабизе элда бегьунгутӀи букӀинаро, мекъи ккаралъун бугеб жоялда ишкал букӀинаха. Гьеб точно жо букӀунаро, щайгурелъул гӀелму гӀелму буго, гъолъул специалист къваригӀуна. Специалист гьечӀонани, гъоб гӀелму гӀелмулъун букӀунаро. ГӀамал гьабизе цинги бегьулищ абураб жо, битӀараб бугегӀан къадаралда бегьула, цинги битӀи-гьетӀи хӀалбихьидал лъалаха эб. Хадусеб нилъехъе суал бачӀунеб буго студиялде. Алло. Алло. Алло, гӀенеккун руго. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Суал буго гьадина. Кье. Хварани аса, мусруялъул бакӀалда яги мусруялъ тӀад бан гьаб Аллагьула хвараб мадира букӀин гьевелищ? БичӀчӀана суал, баркала. Чи хвараб мехалъ гъосда тӀад лъураб гъоб мусруялда тӀад Аллагьула ила хъван гъоб жо тӀад букъизе бегьулищ? Гьанже жаназа чӀаго жив хвараб мехалъ цинги хъублъулареб жо буго инсанасул жаназаха, инсанасул хвел. Гьеб хъублъуларо, чороклъуларо, нажаслъуларо. Амма цинги чурун, бацӀун, как базе кканани, чуризе ккола, бацӀцӀадаб мусурги букӀине ккола, яцӀцӀалъи шартӀ буго жаназа как базе кканани. Живго гьеб гьараялъ, гьеб лахӀзаталъ цинги мусуралда тӀаллъуниги, жанилъуниги рацӀцӀалъиялда хурхун бугеб мехалда, бокьараб хъвай-хъвагӀи бегьула, Къуръаналъул цинги аятазул жо бегьула. Амма дов хабатги лъун гъоб жаназа турулелъул, гъоб махӀцунелъул, цинги гъолъул цинги жаназа хвел лъугьунелъул, нажаслъи лъугьунелъул гъолъул хабалъун хадуб, доб нажаслъи турун хадуб, нажаслъун хъублъунареб мехалъ, доб бакӀалда доб хъублъигун церахъ букӀине бегьуларо, гьеб Къуръаналъул цохӀониги аятги бегьуларо, цо гъолда релълъарал цоги адаб-хӀурмат гьабизе бегьулел цоги цӀаралги бегьуларо. Бегьизе кканани, додинаб хъублъи жаниб бачӀунареб, махӀ жаниб бачӀунареб шишаялда жанилъун, гъолда релълъарал цоги-цоги салафани жоялда жанилъун, цинги хъублъи нажаслъиялда хурхунареб, чороклъи гъизалъул махӀ жаниб бачӀунареб, бахчараб бакӀалда жаниб гуронани, живго жиндалъунго тӀадлъун, цинги бегьуларо гьеб. ЦӀодорлъиялда бахчун, цӀунун бахчун букӀине ккола жанилъулеб жо. Хадусеб суал буго: росасе бокьун букӀинчӀо чӀужуялда цӀар тӀамизе. Росас лъабго цӀар тӀамани, телефоналда сообщениеги битӀун, цӀар нахъе унищ? Нуха, гьанже цӀаралъ буго кӀиго къайдаха, сарихӀ абун, кинаят абун. СарихӀ абулеб жо ккола, цӀар абураб жо гъорлъ бугел рагӀабиха, цинги гьеб цӀаргун абулел рагӀаби чӀужуялде къасд гьечӀого, йиччазе ракӀалдаго гьечӀого, къасд гьечӀого, цинги бокьичӀого абунаниги, гьеб цӀар гъорлъ бугеб цӀарул рагӀаби, сарихӀаб гьеб баяналъун бугел рагӀабиха, косвенно бачине рес гьечӀел прямой рагӀаби. Гьелдалъун цӀар ккола гьелда. Цо тӀамуни цо ккола, кӀиго тӀамуни кӀиго ккола, лъабго тӀамуни лъабаго ккола, тӀокӀаб нахъруссин элъе лъугьунаро. Гьеб буго цинги мухӀканаб, кьучӀаб, хӀакъаб рагӀи. Ну, рухсабиги, загӀиплъалабиги, чиясул ахӀвал-хӀалалъухъ балагьун хисабасабиги рукӀуна элда тӀад. Жибго гьаниб кӀиабилеб къагӀида буго, кинаят абула, косвенно абулел рагӀабиха, чӀужуялда мун цинги чӀужу гуро аби, мун дудаго рокъой а аби, цинги гъолда релълъарал цоги-цоги, лъади гуро абулел гьагъадинал косвенно, гъосда ракӀалда бугеб ният, чӀужу чӀужу гьечӀого йикӀине гӀоло абулеб батани цӀаруе унеб рекӀел нияталда рекъон. Цинги гьечӀого, чӀужу йикӀинчӀо йикӀине разводалъе ятӀа гьайзе абулеб гьечӀо, гьадинго цинги тӀаса кӀалалъ абулеб буго, ракӀалда щибго ният гьечӀого, яги лъачӀого абулеб буго, яги хӀинкъизе абулеб буго, гьеб сарихӀаб гуреб, косвенно абулеллъун ругел рагӀабазул хал гьабула асул рекӀел ният. Гьасул рекӀелъ чӀужу чӀужулъиялдаса яхъизе, ятӀа гьайзе, цӀаруе абулел рагӀаби рекӀелъ балагьун, нияталда рекъон хӀукму гьабула. Гьеб кӀиябго рахъ гьадинаб цинги цо гӀаммаб бакӀалде кьун эб разбирать гьабуларо. БакӀалъул дибирасухъеги ун, кӀиязулго кӀалги бихьун, гьасул ракӀалда бугеб ниятги цӀехон, аскӀоги рачун решать гьабизе ккола, гьеб тӀаса-маса бегьуларо. Хадусеб суал буго: 18 сон базегӀан хӀежалде ине бегьулищ? ХӀежалде инени эбелалъ гьавуралдаса нахъ бегьула чи. Гъов санаде вахинегӀан, доб лъимералъул гьабураб хӀежалъулги, цоги-цоги какалъулги, цоги-цоги Къуръан цӀали, гӀилму цӀалиялъул кири эбел-инсуе букӀуна, гъосул тадбиралда гъоркьа букӀунелъул гъоб. Цинги санаде вахун балугълъун хадуб, жиндего уна досие доб, 18 соналде щвезегӀан, 14 сон барабха балугълъулелъул чи санадалъун, жеги хекоги балугълъизе бегьула чи санаде щвеледе, 14 сон баледеги балугълъизе бегьула. Макьилъ гуккаралъунги чи балугълъулелъул. Гьанже гьеб балугълъун хадуб гьабураб хӀеж эсул исламияб жинцаго гьабизе кколеб хӀежалъе уна, гьеб балугълъилелде цебе гьабуралъун бугеб хӀеж эсе хадуб, балугълъун хадуб жинцаго паризаяб исламалъ хӀеж гьабизе кколеблъун букӀуна. Гьеб буго гьелъул къагӀида. Гьелъухъе студиялде бачӀунеб буго суал. Алло, гӀенеккун руго. Алло. ГӀенеккун руго. Дица суал кьезе къваран. А, кье. Цо кӀудияй чӀужу йикӀана унтун. Цо унтарай чӀужуялда тӀад бажарахъ кьезе кьаб гӀебцавун йикӀана. Хадусеб ракӀалде речӀого, къасе-къасе ккун, ахӀ-ахӀги бараб мехалъ, дой цӀаличӀо. Чурун йикӀана, цаги микь тун хварай чӀужу, цаги кӀиго чурун, чурун хадусан цӀаличӀо, цо кӀичӀо, цо цӀалана, цоги яцан, гьесин яцха. Цояс гӀаммаб цӀалана, цояс гьесин цӀалана. Цо бер рукӀана дов. Гъов хварав чиясдасан цояс гӀаммаб, цояс ясин цӀалун гурищ? Суал бугоха, цо чи хун вугила, гьанчи гъов цӀализе чиги щвечӀогон, гъол гӀисина, гъол лъималаца, цояца гӀамма, цояца ясин цӀаланила, гьеб жо гӀелищила яги цоги жо тӀаде цӀализе? Холев чиясде гури? Хварав, уже хварав чиясде. Гьанже гъоб нилъеца гьабулел гьеб чи холеб мехалъ аскӀор гьарулел жал, хвараб мехалъ тӀаде гьарулел жал, гьел цадахъ цинги кириялъе, цинги хварасда Аллагь гурхӀизе, цинги дополнительно тӀаде гьарулел жал руго гьелха. Паризаяб жо буго хварав чиясе цохӀо, цинги жаназа чуриги бацӀцӀалъи гьабун, тӀад мусур базеги, тӀаде жаназаялъул как базеги, хабалъе ваччизеги, цинги хобги бухъун жанив лъезеги, цинги букӀине кколеб хӀалалъ гьев вахчизегиха. ТӀокӀаб тӀадаб жо гьечӀо. Жаназаялъул как базеги тӀадаб буго. Гьанже хутӀараб тӀаде гьеб бакӀалда чиясул рухӀ бахъулеб мехалъ цӀалулеб ясин букӀа, цоги хӀамим духан букӀа, гъолда релълъараб цоги къулгьу букӀа, шагьадат букӀа, ла илагь букӀа, гьел жал руго нилъеца, цинги Аллагьасде гьарибан, Аллагьасул хириял аятал цӀалун, цинги хириял рухӀаниял малаикзаби, гъол рачӀине, цинги гъозул баракат щвезе, гьав холелъун вугев чиясе рухӀ бахъи бигьалъизе, рахӀматалъул малаикзаби аскӀор рачӀине, нилъеца гьабулеб лъикӀлъи буго гьеб, дополнительный лъикӀлъиха, тӀадаб жо гуро. Цинги хун хадуги тӀаде батӀо Къуръан цӀализе тӀадаб жо гурелъул, суннатаб жо буго, бищун хирияб жо буго Къуръан цӀали. Лъалев чияс цӀалилаха доб. Лъаларес къулгьу цӀалилеб, цинги гӀамма цӀалилеб, гъолда релълъараб цоги-цоги жинда-жинда лъалеб, рес бугеб суратал цӀалилеб, цинги салават битӀилеб, ла илагьа бачинеб, щиб бугонаниги гӀадада течӀогон, нилъеца хварав чиясул рухӀ индал, гъоб рухӀ нуха тӀобитӀиялъул магӀна ккола гъоб, нилъеца сапаралде аралъун вугев чиясда нахъа рахъун, дугӀаги гьабун, какги ахӀун, цинги нух битӀаги абун гьарун, цинги садакъалде цо щиб бугониги жо кьун, нух битӀи тӀалаб гьабула нилъеца. Гьединалъун буго нилъедаса ватӀалъарав, гӀумру нилъеда цадахъ арав, нилъерго гӀагаралъун вугев чи нилъедаса ватӀалъун, цинги къаркъалаги анитун рухӀ нахъе индал, нилъеца доб нух, рухӀ бацӀцӀадалъун бугеб бакӀалде Аллагьас аскӀов аралъун бугеб рухӀалъе нуха регӀи ккола. Цинги Аллагьасде гӀунтӀизабун Къуръан цӀали, аварагасде гӀунтӀизабун салават битӀи, цинги хириялъун ругел чагӀи цоги рухӀаниял рацӀцӀадалъун ругел гӀадамазде ахӀи бай. Додинал Аллагьасде жал гӀагарлъарал, Аллагь жодоца Аллагьасе жал рокьарал, Аллагьасе жал рокьарал, додиналъун ругел чагӀазда хурхаралъун бугеб жо, цинги аварагасда хурхараб, асхӀабзабазда хурхараб, имамзабазда хурхараб, цинги Къуръан-хӀадисалда хурхараб, дугӀа-алхӀамалда хурхараб, щиб батаниги динияб, рухӀиялъун бугеб гӀамал гьабун, хварасул рухӀ нуха регӀи ккола гьелъул магӀна. Щайгурелъул Бичасул аварагасги абун буго, загӀипаб бугони хӀадис буго, нужедасан ватӀалъаралъун вугев нужер диналъул вац. Цинги тӀоцебесеб лъабго сордоялъ, лъабго къоялъ нужеца гьесие цо лъикӀлъи гьабе. Гьев цинги цӀияб бакӀалде арав чи вуго, кигӀан лъикӀлъигун цадахъ ананиги лъикӀлъиялъе гӀей букӀунарелъул, гьесул цинги хабалъе дов аралъун бугеб цӀияб бакӀалде нужеца цо садакъа кьун, цинги как бан, жаназаялъул как бугониги, салатул унс бугонаниги, Къуръан цӀалун кьунаниги, салават битӀун кьунаниги, дугӀа-алхӀам гьабунаниги, цо рес бугеб лъикӀлъи гьабе авалал лъабго къоялъ абураб аби буго. Цинги гьелъие гӀоло нилъеца нахъ аскӀор ругел чагӀаз рес бугеб жо гьабе, жинда-жинда лъалеб жо гьабе, цинги ниятги гьабе хварасул рухӀалъе кьезе, ахиралда дугӀаги гьабе, гьеб мехалъ илда лъилгониги дагӀба гьечӀо, хварасе, иншаллагь, уна гьеб, Аллагьасул цӀобалдалъун. Нилъехъе студиялде бачӀунеб буго суал, алло, гӀенеккун руго. Мун жиндир чӀужу гурин, мун жиндир яц йигин, гурищ? БичӀчӀана суал. Цо чияс чӀужуялде абуна, мун жиндир чӀужу гурин, мун жиндир яц йигин абун. Ха, гьанже гъосул гьеб жо зигьаралъе ин, цӀаруе ин кӀиго хӀукму букӀуна гьенибха. Зигьарил абулеб жо ккола чияс жиндирго чӀужу эбелалда, яцалда релълъинайин аби. Мун дир чӀужу гуро абичӀогоха, мун дир яц йиго, мун дир эбел йиго абунха. Гьеб жо гъосул цинги цӀар тӀамиялъул рагӀиялда хурхун батани цӀаруе уна. ЦӀар тӀамиялъул рагӀиялда хурхичӀого абунани зигьаралъе уна. Гьай, гьеб бакӀалда мун дир чӀужу гуро абун цӀар тӀамулеб буголъул, цӀарул рагӀаби руго гьеб киният бугонанигиха. Гьеб цинги гъосул къасд букӀун батани, цинги цӀар тӀамизе гьеб рагӀиялдалъун, цӀаруе уна гьеб. Хадуб абура, цинги дополнительно тӀаде абура, яц йиго, эбел йиго абура жо, гъолъе такидалъе уна гьеб, цӀаруе уна гьебги, зигьаралъе унаро. Гьеб жо цинги ишкал буго гъос кин абураб, цо рагӀищ абураб гъос, цинги с концами лъабабгощ абураб, кин абурали балагьун, бакӀалъул дибирасухъеги ун, решать гьабизе ккола гьеб. Хадусеб суал буго. Ассаламу гӀалайкум. Цо яс данде ккун йигони росулъа гури, цинги эбел инсуца ячунарин, къватӀиса ясинги абун чӀун руго, гьелде щиб абилеб? Асул данде ккун буго къватӀиса гӀаданалъунго гури. О, гьанже эбел инсуца росулъа гурин бегьулин абулеб гьечӀо. Охо. Гьанже гьеб хари гьинцӀаялъулъ яс йикӀаниги, вас вукӀаниги, цере эбел-эмен ругеллъун ругел лъимала, эбел-эменги гӀахьал гьарун, эбел-инсуе бокьараб бакӀалдасан гьабизе ккола, гьасул бокьигун цадахъа. Гьасул бокьиялъулги хал гьабизе ккола. Амма эбел-инсул халго гьабичӀого, гьас жиндего бокьараб хас гьабун, батӀа гьабун, цинги гьеб диналдасан ин асул эбел-инсул адаб тей ккола гъоб. Щайгурелъул, гьав чи жиндирго шагьватал нахъвилълъун вукӀуна. Гьасда лъаларо жеги бухӀарабги цӀорорабги жо. Дол эбел-инсуде гӀемераб жо бихьун букӀуна, лъан букӀуна, цинги росулъа кинаб букӀунеб, къватӀиса кинаб букӀунеб, цинги хӀалбихьиялъун, цинги бициналъул гӀемераб жоялъул бихьун букӀуна. Дол эбел-инсул гӀенеккизе ккола гьав хӀакъикъаталда. Эбел-инсул адаб гьабизе ккола гьас, кӀолеб батани гьас, цинги гӀилла бачун, гӀузру бачун, цинги убедить гьарун, уговорить гьарун эбел-инсул разилъи тӀалаб гьабизе ккола. Жиндецин гьаб маслихӀатаб букӀиналъулха, диналъул рахъалъги, дуниялалъул рахъалъги, гъодаралъура цоги рахъалъги шаргӀалъ хал гьабулебщина шаргӀияб цинги хӀужжа бачун, дой къватӀиса ясалъулъ ругел качествабиха. Дин батаниги долъул, насаб батаниги долъул, гъодаралъура цоги боцӀи-мал батаниги, берцинлъи батаниги, шаргӀалда хал гьабулеллъун ругел жал, долъул цӀикӀкӀарал рукӀин доказать гьабун, гьалъул гьечӀолъи чӀезарун, эбел-эмен гьас рекъезаризе ккола, разилъи тӀалаб гьабизе ккола гьас эбел-инсул. Йиго эбел-эмен гьадинго тун, дие бокьараб букӀине кколин абун вас чӀезе бегьуларо, гьединго ясги чӀезе бегьуларо. Эбел-инсуда цере ругегӀан мехалда, эбел-эмен разилъун гьабизе ккола гьабулеб цинги ригьнал иш, гӀумрудул иш. Нилъехъе студиялда бачӀунеб буго суал. Алло, гӀенеккун руго. Алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллагь. Суал дир гьадинаб, даса мехалъ. Кьея. Жакъа къоялъ бахъараб дир чӀужу мунги гуро. Мун гӀадай чӀужу дие къваригӀунги гьечӀо абула, гьеб бараб ракӀалъ кколищ? Суал бичӀчӀана, баркала. Жакъа къоялдаса мун дир чӀужуги гуро, мун гӀадинай чӀужу дие къваригӀунги гьечӀо илан абуни, цӀар кколищ гьеб бакӀалда? Ха, мун дир чӀужу гуро абураб жо киният кколаха, саррихӀаб рагӀи гьечӀо. Гьасул дой чӀужу гьечӀого йикӀине цӀаруе нияталда гьас абулеб бугонани, ракӀ-ракӀалъ цӀаруе абулеб бугони дов чӀужу гьечӀого йикӀине, гьеб жо цӀаруе уна. Цинги унарищ, унищали бихьизе, гьебги цинги бакӀалъа дибирасухъеги ун, кӀиязулго кӀалги бихьун, балагь-гъалагьун решать гьабизе ккола гьебги. Хадусеб суал буго, чӀужугӀадан росги хварай, эменги гьечӀей, росасе кин иней, цересел гӀадамал данде чӀун ругони, магьари кин лъелеб, балъголъизе бегьулищ ва лъица гьеб тӀубазе кколеб? Гьаб нахъ цебеса кин абураб? ЧӀужугӀадан росги хварай, эменги гьечӀей, росасе кин иней, цересел гӀадамал данде чӀун ругони, магьари кин лъелеб, балъголъизе бегьулищ ва лъица гьеб тӀубалеб? Гьединаб бакӀалдалъилал цинги дибир къваригӀунеб чара гьечӀого. ГӀадада гуро мухьги кьун дибир тезе кколев. Гьеб гьединаб бакӀалда, гьелда релълъараб цоги бакӀалдаги проблема рокъоб букӀа, къватӀиб букӀа, цинги маслихӀаталъул букӀа, гъолда релълъараб цоги-цоги ригьнал букӀа, цинги ирсалъул букӀа, гӀемералъул бугеб жоха, диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа. Имамасухъе обращаться гьаризе ккола гьел, имамасухъеги руссун, цинги гьесие, цинги кӀалги рагьун, бугеб захӀмалъи къварилъиги бицун, имамасде чучизе ккола гьес, вариантги балагьизе ккола. Вариантал рукӀуна, цинги нухал рукӀуна, машиназул нухалги рукӀуна, цинги гьакил нухги букӀуна, цинги царал нухалги рукӀуна, нухал гӀемерал рукӀуна. Цинги доб бакӀалда рекъараб, макъамалда рекъараб, заманалда рекъараб, доб бакӀалда бугеб маслихӀаталъул нух, цинги балагьун, вариантги балагьун, дибирас рекъезабизе ккола гьеб. БукӀуна цинги эмен вугеб мехалъ инсуца решать гьабизе кколеб, эмен гьечӀеб мехалъ цоги хадусезде ирга бачӀунеб, дол хадусезул цинги фасикълъи чӀараб, мунагьалги, гӀайибазулги цӀурал чагӀи дол ругеб, гьединал чӀужугӀаданалъе бугеб захӀмалъи рекӀелъе унарел, долъул цинги ургъел гьабуларел, жодорабго бицун чӀолел. Цинги додинаб бакӀалда дибирасухъе обращаться гьаризе ккола, оптимальный вариантги гьабизе ккола. Гьес балагьула гьелъе нухал, дибирас балагьараб нух, гьеб жо буго нух. Цинги дибирги гьечӀого нилъецаго ругилан ккун гьарурал жал руго, нилъецаго гъоркье рехулелъун бугеб жо. Дибирасухъе бокьараб жо бицине рачӀине ккола, кколеб хӀал дибирзаби рукӀинеги ккола. Азарго батӀияб жо цинги бицананиги, рагӀананиги, гьоркьолъунаниги, гъоб хабалъа къватӀиб жаназагӀанги асаса къватӀиб жо инеги кколаро дибирасаса. ГӀемералъун бугеб жо, чорокабги бацӀцӀадаги азарго жо бахъизе кколелъул, цинги жани гъобги тун решать гьабула дибирас, дибирасухъе русса. Хадусеб суал буго, рикӀкӀунелищ гьарурал чӀумал цебеса кари баккун бугони? ЧӀумал сверани цебеса расги баккун. Оха, гьанже расалда бараб жо чӀумал щиб букӀине? Цинги салават битӀулеб батаниги, гъолда релълъаралъун бугеб цоги, цинги тасбихӀал гьарулел ратананиги, диналдаса жо гьабулеб мехалъ, диналда рекъараб букӀине ккола чиясул макъамха, тӀаретӀараб ретӀелги, цинги гъосул гӀодокӀусиги, тӀаде вахъинги, каке чуриги, рацӀцӀалъиги, къиблалде вуссинги, гӀемераб гьаб какалъе бихьизабурабщинаб жо, какалъе парз бугониги, хутӀараб хадусеб Къуръан цӀалиялъеги, салат битӀиялъеги гьагъаб чӀей суннат букӀуна. Къиблаги гьагъабго суннат букӀуна, каке парз бугеб гӀадин, каке чури рацӀцӀалъиги, каке парз бугеб гӀадин цоги жоялъе цинги суннат букӀуна. Гъодинго цинги рас бахчиги, гьан бахчиги, каке парз бугеб гӀадин цоги тӀагӀат-гӀибадаталъе цинги суннат букӀуна. Гьагъадинго цинги адаб, хадусе адаб, адабгун гьабичӀеб жо къабул гьабуларо. Гьанже рас бакки хӀарамаб жо буго чӀужугӀаданалъе, кидал? Чияр бихьинчиясда бихьулеб рагӀулеб бакӀалда. Жиго жиндаго йигеб бакӀалда цинги рас бакки гъолъие хӀарамаб букӀунаро, гьеб тӀагӀат-гӀибадат гьабулеб сураталда баккизе цинги беццараб гьечӀо. РацӀцӀалъиялда, къиблаялде руссун, цинги расги бахчун, гьанги бахчун, цинги битӀизе лъикӀаб буго. Амма гӀадада дова хурхарини руго хӀалтӀулел, мисалалъе, Гьединго цинги кухнялда руго квинтӀех гьабулел. Цинги расги баккичӀого, гьанги баккичӀого чӀужугӀадан жиго жинтӀаго йикӀуни кухнялдаги цинги хурхарини хӀалтӀудаги рукӀунаро. Додинаб бакӀалда цинги чӀумал йитӀизеги бегьуларо, расги бахчизе ккола, гьанги бахчизе ккола, цинги къибладе руссине ккола абураб жо абуларо. Додинаб хӀалалъулъги салаватги битӀилел, чӀумалги рехилел, доги малъилел, иншааллагь. Хадусеб суал буго: дир рос вагьабияв вуго, дунго кӀудиясухъ тӀарикъаталда йиго, нижер лъимерги буго, щиб гьабилеб абураб. Аха, гьанже вагьабияв вукӀиналъа щиб досда гьабилеб, вагьабияв гуреги чанго руго гьанже росал, интересный, батӀи-батӀиял, кьер-кьерал. Цинги рикӀкӀен гьечӀел гӀемерал руго, гьанже росалги руго, эдинго руччабиги руго. Цинги гьай жиго вагьаби лъугьинчӀо йикӀанани йохун йикӀине ккела гьай, лъимерги лъугьинчӀо букӀанани йохун йикӀине ккела гьай. Цинги гьеб бакӀалда суал буха, жал ратӀалъизе кколищ абула гӀадамазха. Гьанже энисаги ратӀалъун кин инели лъида лъалеб? Росаса ратӀалъи абун абуларо, цинги дов чиги вагьабияв абун, цинги нилъеца абунаниги досда жаниб, жиндирго букӀуна досул бичӀчӀиги, жиндирго букӀуна досул лъайги, цинги бокьун квешезе, цинги Аллагьасде мекъа пикру, аварагасде мекъа пикру, цинги бидгӀа, ширк, додиналъун бугел жал бокьун квешезе гьабулел гьечӀеса нахъе, лъачӀого хутӀаралдасан, лъазеги къоригӀун, лъазеги бокьун мекъи ккаралдасан Аллагь тӀаса лъугьине бегьула. Гьанже гьай чӀужуялда досул линия мекъа букӀин лъалеб бугищ? Буго. Цинги гьалъ досе насихӀатги гьабизе ккола, рес бугеб вариантги аскӀо хӀалтӀизабизе ккола, жий досул чӀужуйги гӀамехалда. Дос къабул гьабулей гьечӀунани, хьулги къотӀун бугонани, жиндего цӀодорлъиги гьабизе ккола досасан, досул унти жинтӀе бахинчӀо букӀине. КигӀан кӀвани цӀодорлъи гьабизе ккола, лъималги испортить гьаричӀого рукӀине, гъозеги тарбия лъе, цинги цӀодорлъи гьабизе ккола. Дуда доб мекъа букӀин точно лъалелъун бугеб жоялдаса. ХӀинкъизе ккола, цӀодорлъизе ккола, цӀунун рукӀине ккола. Живго лъадирослъун вугегӀан заманалда букӀине кколеб чӀужуялъ росасе чӀужулъи гьабизе ккола, росасул адабги гьабизе ккола, досул хъатирги гьабизе ккола, досе мукӀурал мутӀигӀлъунги рукӀине ккола, диналъул цинги бидгӀаги, диналъул цинги куфруги, диналъул цинги хвараб гӀакъидаги пасалъиги бачӀиналдасан цӀунун цӀодоргоги рукӀине ккола. Гьелъулъ, цинги диналъулъ бугеб мекъа жо дос малъани гьабилареб, хутӀаралъун бугеб жо, цинги чӀужуялъ росасе чӀужулъи гьабизе ккола, адаб-хъатирги гьабизе ккола. Нилъехъе студиялде бачӀунеб буго суал. Алло, гӀенеккун руго. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Гьаниб руго. Фаризаябги суннатабги какие чури гурищ? Суал бичӀчӀана, баркала. Доб черх чурулелде гьабулеб какие чуриялъе ният кинил гьабилеб? Черх чуриялъул цинги батӀалъи гьечӀо, тӀоцебе гъолъул тӀадаб жо черх чуриялъе цинги ният гьабиги, черх чуриялъул авалал ахир абун букӀунаро, гьумер, хӀетӀе абун букӀунаро, тартиб гьечӀо черх чуриялъул. ТӀаса гӀодорлъин тӀолеб батаниги, гӀодоса тӀаде чурулеб батаниги, цинги тӀоцебе черх чуриялда хурхун ният гьабила гъос, паризаб черх чуризе абун. Цинги киса-кибего лъимги щвезе гьабилеб. Гьелдалъун гъосул тӀобала, гьелда жаниб каки чуриги уна. Амма гъолъул суннатаб къагӀида, адабазул къагӀида буго, тӀоцебе букӀине кколеб хӀалалъ тӀагьарат рацӀцӀалъиги гьабун, тӀагьарат гьабулеб бакӀалдаго черх чуриялъе ниятги гьабун, тӀокӀаб гъолде квер бегьичӀо гӀезе букӀине, гьанже гъос камилго каки чуруле щвалде щун, хӀатӀал чури хутӀизегӀан, гьумерги, рукьалги, масхӀуги гьабуле хӀатӀал чуризе хутӀизегӀан. ХӀатӀал чури щай хутӀулеб? БетӀерас нахъеги лъим тӀураб мехалъ, дов лъималъ гъол хӀатӀал чорок гьарулел рукӀун, ахиралда чуризе тола хӀатӀал. Камилго каки чурун, гьанже дуца байбихьила бетӀералдаса гӀодор лъим тӀезе, цинги черх чуриялъул нияталда нахъеги. Хадуб бетӀералдаса гӀодор лъимги тӀун, хадуб кваранахъ гӀодор щвезегӀан чурулеб, хадуб квегӀарахъ гӀодор щвезегӀан чурулеб, хадуб цинги мугъзада тӀаса гӀодоб киса-кибего чурулеб, ахиралда хӀатӀалги чурила гъос, гьанже гьелалъун каки чури гъосул тӀобана. Хадусеб суал буго. Долаго доб цебесебго суалалда релълъараб буго, росасе абурай ясалда гьанчи рукъалде йосине кӀиго къо хутӀараб мехаца, гьагъав вагьабияв вукӀин лъанани щибила гьабилеб? Гьанже вагьабиясулги рукӀунаха даражаби, испорченныйги рукӀуна, испорченный гуреги рукӀуна, витӀизе бегьула, цинги байбихьи бугев вукӀуна, цинги хьул къотӀарав вукӀуна, ахиралде щварав, цинги яри вукӀуна. Балагьила дозул доб бакӀалда цинги нилъее гьай гӀаданалъул дин дос хвезабизе бугищ гьечӀищ? Цинги гьаб бакӀалда дов чи витӀизавизе кӀвезе вугищ гьечӀищ? Цинги хӀакъикъаталда испорченный яри вукӀин лъанани, цинги доб бакӀалда ригьин гьабизе шаргӀалъ ихтияр кьолароха. Щайгурелъул дов жо уже пасалъи ккола, дов жо уже скандалде уна, цинги биххиялде уна, лъимал хвеялде уна, гьазул дагӀба-къецалде уна. Щайгурелъул диналъ абуларо, мисалалъе, шиит кигӀан бусурманав исламияде ватананиги шиитав, цинги суннияв чиги, гьев кӀиязего магьар цинги ригьин гьабеян шаргӀ биччаларо. Щайгурелъул гьазул чин бащадаб гьечӀо. Диналъул чин бащадаб букӀине ккола чиясул. Диналъул чин абулеб жо кколаха, дин букӀине ккола кӀиязулго цинги цоцаде бащадаб. Гуронани, цинги гьекъа гьоркьоб цин магьар биххизе, пасху гьабицин ихтияр букӀуна. Гьединаб бакӀалда цинги цӀодорлъи цӀехе, тӀино-тӀала цӀехе, тӀино-тӀалаги цӀехон, цинги нилъго хвезе унеб бакӀалде чи ине бегьуларо, нилъго нилъецаго гъоркье кӀанцӀун, цинги нилъерго гӀумру хвезабун, нилъерго дин хвезабун, цинги скандалалде чи унеб жо гьабизе бегьуларелъул. Гьеб бакӀалда цин цӀодорлъи гьабе. Хадусеб суал буго: норкой шуба ретӀизе бегьулищ ва гьелъул хӀукму щиб? Нуха гьанже норкайил абун, цин ондатрайил абун, гъолда релълъаралъунги цоги-цоги гӀункӀазул жал ругоха гьел, цинги болъон гьой гуронани гӀайну нажас гьечӀоха. Жиндир цинги жиб дублировать гьабун, лакет лъугьун, хурум лъугьун, букӀине кколеб рацӀцӀалъи гъолъи гьабунани, дабагъ лъугьун, кинабниги жо бацӀцӀалъула, кабурго хвараб жогицин бацӀцӀалъулаха щибаб жо, хъоларел жал, тем более элги рацӀцӀалъулаха гӀункӀал. Жибго болъон гьой бацӀцӀалъуларо гъолъул, цинги щибго жо бегьуларо, тӀомги букӀа, расги букӀа, щиб бугониги жо, гӀайну нажас буго гьойги болъонги, гьеб хутӀаралъун бугеб хъолареб, хъун гьан кваналарел, гьел норкабиги, ондатрабиги, цоги-цоги гӀункӀал, цохӀо батананиги, нилъер мазгьабалда цинги доб дабагъ лъугьиялдалъун доб кожа бацӀцӀалъула, рас бацӀцӀалъуларо. Абу ХӀанифас мазгьабалда расгун цадахъ бацӀцӀалъула. Рас бугила доб кожалда тӀад бугеб жо, кожа бацӀцӀалъанищ, автоматически расги бацӀцӀалъулила. Гьеб бакӀалда гьел тӀатӀа дагӀба гьечӀо, заводской дублировка бугони какиеги бегьула гьеб. Жибго цинги гьадинго тӀаде ретӀизе дол бегьунгутӀи гьечӀо, какие бегьунгутӀиялъ буго гьел цинги шубабазулги, тӀагъразулги, гъолда релълъаралъун цоги-цоги воротникабазулги, цоги-цоги жалха. Йиго какие бегьулищ абунани, доб заводской дублировка бугонани, букӀине ккола гъорлъ, нахъеги лъелъе къазабунани доб тӀом, доб шуба, доб щибго къвакӀулареб, жирность жаниб гьечӀеб, бацӀцӀалаб кагъат хӀисабалда бугеб жо, гьелъул щибго ишкал гьечӀо, дагӀба гьечӀо, гьеб бегьула, какиги бегьула, ретӀизеги бегьула, гъоркьа тӀатӀамизеги бегьула, дагӀба гьечӀо. Хадусеб суал буго: цо чанго чиясдасан цадахъго бегьулищ искъат гьабизе, щивасе батӀа-батӀа гьабичӀого? Мисал, цо кӀиго-лъабго данде къан цадахъго. Гьанже искъат абулеб жоялъул правила бичӀчӀизе кколагъацин. Искъат абураб жо Абу ХӀанифа мазгьабалъул хӀукму буго, эзул рагӀиги буго искъат. Нилъер мазгьабалда кафарат абулеб жо ккола гьеб. Кафарат абулеб жо ккола штраф абулеб жоха. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб, цинги исламалъул гӀамал жинца танани, как букӀа, кӀал букӀа, закат-сахӀ букӀа, хӀаж-гӀумра букӀа, гьединго цинги хӀарамалъун бугеб жо гьабунани, мунагь гьабунани, жив-жив чиясул мунагь, асул мунагь бихьун, цинги тӀаде къотӀулеб штраф буго, гьелда абула кафарат. Гьеб кинаниги кафаратги чӀаго вукӀаго кьезе кколеб жо буго гьеб. Хвараб мехалъ кьезе ккола гьеб, гьас чӀаго кьун батичӀеб мехалъ. Цинги гьеб Абу ХӀанифа искъат абулеб жоги гьебго кафарат буго. Хваралъун вугев чи, жинца как тарав, кӀал тарав, закат-сахӀ тарав, гъолда релълъаралъунги цоги-цоги хӀарамал жал гьарурав, цинги лагъ тархъизе ккарав, кӀалал кквезе ккарав, цинги гъолда релълъаралъунги цоги-цоги хӀукмуби тӀаде ккарав чи гъов вугонани, жив-жив гьас хварав чиясул нахъе батараб тарика, хун хадув ас нахъе таралъун бугеб боцӀи-малалдасан щибаб хӀакъ рикӀкӀун кафарат кьезе ккола гьас. КӀалалдасанги кьезе ккола, какалдасанги кьезе ккола, цоги-цоги тӀаде босараб назру кафарат гъолдасанги кьезе ккола, цинги цоги гьабураб хӀарамаб жоялдаса кьезе ккола. Щибаб жоги рикӀкӀун гьас кафарат кьезе ккола гъосул нахъе тараб тарикаялдасан, гьеб мехалъ хадуб гурого гъосул васияталъе бугеб дополнительно ккола васият. Гьеб мехалъ гуро васият тӀубазе ирга щоларо, гьелдаса хадуб гъоркьа хутӀани гурого, гъоркьа хутӀараб жоялъул гуронани, ирсилазда ирсги хурхунаро. Гьанже дов хваралъун вугев чиясда тӀад гӀемерал хӀакъалги рукӀун, какалги, кӀалалги, закат-сахӀалги тӀад рукӀун, довги хун вугонани, гъосул нахъе таралъун бугеб мал, боцӀи-малги цӀакъго дагьаб жо гурого батичӀонани, гӀолареб батана досда тӀаде ккараб штрафалъе кьезе гӀолареб жо. Гьеб мехалъ доб бугеблъун бугеб дагьаб жо, нилъеца цинги доб жо кьола ракӀарун гӀадамазе, ма пуланалъун вугев дос хваралъун вугев чиясул нахъе ругел ирсилаз яги васиюнас. Гьав хварасда тӀад гӀемерал хӀакъал руго какалъул, кӀалалъул, закат-сахӀалъул, назр-кафараталъул, цинги таралги, мекъа гьаруралги жалазул, гьесда тӀаде кколев вуго, мисалалъе, миллион гӀадинаблъун бугеб гӀарац, амма гьесул гьеб гьечӀо. Буго цо 10000 гъурущ, мисалалъе, гьаб 10000 гъурущ бугеб жо нилъеца гьасул нужее кьолеб буго абун кьола дол чагӀазе, доз къабул гьабула, босула. Нахъего повторно доз тӀабусун, гьавго чиясе кьола дол бетӀергьанаб жо, доз кьезе ихтияр букӀун гьав чиясе. Нахъеги гьас повторить гьабун, гьав хварасул рухӀалдаса нахъе дозе кьола, долъул гӀола 20, 10 нуха гьабунани 100 гӀола, 100 нухан гьабунани миллион гӀола. Гьел гьедин гӀезабула дагьаб жо гурого нахъе батичӀеб мехалда, хварасда гӀемераб штрафги батараб мехалда, нахъе батараб цо дагьаб жо, гъосда бугеб штрафалъе тӀолгоялъе гӀезабулеб жо ккола гьаб, дол гӀадамазе кьун искъатӀ гьаби. Гьеб цинги гьединалъун бугеб жо, 10 чи хун вуго, 10 чиясул цин цадахъ гьабизе щай бегьилари, бегьила, дозул батарабщинаб жоги данде-гӀанде кӀунтӀун, 10-го цӀаги рехсон, 10-го цӀаралда, гӀадамалги ракӀарун, 10-го цӀаралда кьуна, дандеги бачун, гьаб жо ма нужее абун, доз къабул гьабуна. Гьеб жо бегьулареб жо гьечӀо, данде-къан гьабизе бегьула. Ниятги букӀине ккола, дол чагӀазул цӀарги букӀине ккола, цин дозул рухӀалъе кьезеги ккола. Цинги дозул жодорго тарика батичӀонани, гьазул гӀагарал чагӀаца жодорго жо кьезеги бегьула дора гӀадамазе, гъо хварасдасан пожертвовать гьабун, гъосул рухӀалъе малъизе букӀине. Къуръан батаниги кьезе бегьула, цоги мал батаниги кьезе бегьула, щай гъо хварав чиясе гуро гъоб кьолеб. Хварав чиясул рухӀалдасан гъосда ругел каказе, гъосда тӀад ругел цинги кӀалалъул мудазе, гъосда тӀад ругел цоги-цоги назру-кафараталъе абун, доллъун ругел мискин-пакъирзабазе, яги салихӀаллъун ругел гӀадамазе, фукъараазе, агьлуллагьазе ракӀарун, бичӀчӀиги лъайги бугел гӀадамазухъе кьун доз къабул гьабула. Гьединаб къагӀидаялъул гӀемераб гӀилму буго гьелъулха. Хадусеб суал буго: ханида хъахӀаб ракӀалда багӀараб гьитӀинаб тӀанкӀ бугони, хоно хӀарамаб букӀунищ? Хоно багӀараб хъахӀаб тӀанкӀа бокьараб жо рукӀине бегьулан, жи гӀанкӀабиги батӀи-батӀиял ругелъул, ханалги батӀи-батӀиял ругелъул. Цинги гъобиго махӀцараб, бигараб, хвараб, махӀцараб бугони кваназе бегьуларо, щай бегьулареб, жинго здоровье, сахлъи хвезабулеб букӀиналъ бегьуларо. Жибго хоно кваназе, цинги гъожани тӀинчӀ лъугьанигицин кваназе бегьил абуралъун бугеб жо гъолъул хӀарамлъи бачӀуна щиб, гьасул здоровье хвезабула, сахлъи хвезабулеб букӀиналъ, бигараб жо, махӀ бахъараб жо, гьав отравить гьавулеб жо букӀиналъ буго гъо бегьулареб. Отравить гьавулеб хӀал гьечӀунани, цинги гьеб кваназе бегьила батӀа бегьунгутӀи щиб букӀиналъ. Хадусеб суал буго: шукрудал какил ният гьабизе лъала, лъугӀинабизе лъаларо, гьарула бичӀчӀизабе. ЛъугӀинабизе я. ЛъугӀинабизе лъаларила. Ният кинабилеб лъалила, гьанже бан тӀубан бахъинабизе лъаларила. Шукру батӀа-батӀа, зухӀаялъул какалда, ишракъалъул какалда, бокьаралъун бугеб суннатал какалда гъорлъ къазе бегьула, гьеб отдельно базеги бегьула шукрудал как. Гьеб шукрудал как буго, дица ният гьабуна, дие кьуралъун пуланалъун бугеб гьабги-гьабги нигӀматалъухъ шукру гьабун, Аллагь дуе как базе абун. Шукруялъул батӀи-батӀи къагӀида букӀун, шукру букӀун мацӀалъ баркала, Аллагь разилъиги абулеб жоги, гьебги шукруялъе уна. АлхӀамдулиллагь, рецц буго абураб жоги шукруялъе уна. Цинги черхалъ гьабуралъун бугеб лъикӀаб гӀамалги шукруялъе уна. Цинги гьеб шукруялъ бищун лъикӀаб гӀамал буго как бай. Киналго жоялъул гӀибадаталъул кьучӀ аслу буго как. Какалда исходить гьабула цоги-цоги щинал жал, гъолъул гӀаркьал ккола хутӀараб жо, гьаб как ккола гъолъул диналъул аслу ккола, диналъул хӀуби ккола как. Цинги гьеб как буго шукрудал бищун хириялъун бугеб жо. Дица ният гьабуна шукрудал кӀиго ракагӀат базе суннатаб Аллагьасе гӀоло абун, как бухьинеб, цинги гӀадатияб кӀиго ракагӀат балеб батӀалъи гьечӀо гьелъул. Дудаго лъалеб, алхӀамалда хадуб сураталги цӀале, цинги сваказегӀан хъунчӀезе бегьула мун, дуда лъалебщинаб жо цӀалун, цинги сужда халат гьабизеги бегьула, цинги тасбихӀал гӀемер аризеги бегьула, жибго гьелъул аслу буго гӀадатияб кӀиго ракагӀат ният гьабула шукрудал как абун. Хадусеб суал буго: Ассаламу гӀалайкум, дица бичула буго гьан, вачӀарав клиентасде абула, Абула буго, дуца кодобе гӀарац кьуни 150 гъурущ буго, моцӀидасан кьуни 160, тӀаде босараб гӀарац дие риба кколищ? Риба кколеб батиларо, даран байгӀул муаджал, байгӀул мугӀаджал абун букӀунаха, гьабсагӀат кодоса коде кьун бичулеб дарамги, заман цӀан бичулеб дарамги шаргӀияб даран буго гьебха. ГьабсагӀат цинги кодоса кодо кьолеб бугонани, цинги гъолъул жакъасеб багьа буго гъоб. Цинги гъодин бегьула. Цинги жакъа кьолеб гьечӀо, моцӀидаса хадув гӀарац гьечӀев чиясе гьанкъо кваназе гьечӀо досул гӀарац. Цинги доса абулаха, гӀарац гьечӀелъун вугев чиясе жакъа кьола гьечӀищ? ГьечӀо, моцӀалъ дун гӀарац гьечӀого вукӀин, дица дуе алъул багьа цӀикӀкӀинабулеб буго моцӀалъ нахъ бахъун теялъул. Цинги дуе 200 буго алъухъ. МоцӀалъ кьезе толеб батани, 200 буго жакъасеб багьалъул. 200-ялда разилъун ас дарамги гьабун босула гъоб. МоцӀидаса гъоб 200 гъурущги босун вачӀинаха ане. Я вачӀина дов, я вачӀинаро. Риба ккеларо гьеб бакӀалда. Хадусеб суал буго. Ассаламу гӀалайкум, дун вуго 20 сон барав вас, дица дирго кӀудияв вацасда цее чӀужу ячине бегьулищ, ячинчӀони дун пасалъизехъе унго, дица щиб гьабилеб? Нуха кӀудияв вацасда цебе бачине бегьулареб жо гуро гъоб, цинги ирга щварас жакъа рачун гьечӀелъулха, эбел-инсуца гьабула гъозе иргаха. Цинги цевесеги ячинчӀо тун, хадусесда ирга щунищ бугеб абула, цевесез хӀадурлъизе кколеб мина-къайлан букӀуна, къайматахӀилан букӀуна, гъолда релълъарал цоги-цоги жал рукӀунелъул, эбел-инсул гӀадлу буго гьебха, дозул низам буго гьеб, цевесе цеве, хадусе хадусе гьабулеха, яс ятаниги, вас ватаниги. Живго дов цевесев кӀвар гьечӀев вукӀине бегьула, диналъул ургъел гьечӀев вукӀине бегьула, Аллагьасдаса хӀинкъичӀев вукӀине бегьула, жиндирго къватӀив сверун паракъат вукӀине бегьула дов. Гьав Аллагьасдаса хӀинкъарав ватанани, цинги мунагьалде ккеялдаги хӀинкъун ватанани, гьас цинги досда сихъего чӀужу ячине щай бегьилареб? Эбел-эменги уговорить гьаве, цинги долги разилъизаре, кигӀан кӀвани хехго чӀужу яче. Гьелдаса лъикӀаб жо гьечӀо гьесие. Хадусеб суал буго, школалдаса, росас ихтияр кьуни, кьунсрул тӀезе бегьулищ? Гьанже росасул ихтияралда бараб жо щиб букӀина гъолъул, Аллагьасул диналъ хӀарам гьабураб жо, жиндир сипат, сурат, куц хисизабизе бегьуларо. Жибго кьенсералъул, бижаралъун бугеб сурат хисизабизе хӀарамлъула, цинги, амма битӀизабизе бегьула. ГӀодобе тӀадехун бугеб рас, цинги бетӀун кьенсер бер битӀизабизе бегьула, ислахӀ гьабизе бегьула. Жибго цинги долъул сипат, сурат хисизабизе бегьуларо. Цинги росас ихтияр кьунил абун шаргӀалда бегьулареб жо бегьулелъун букӀунаро. Росас чӀужу цинги гӀицӀго къотӀи яхъине, цинги расгун, каргун, тӀаретӀел гьечӀогун, цинги гӀицӀго къотӀи яхъине ихтияр кьезе бегьула росас. Аллагьас ихтияр кьечӀеб жо росасул ихтияр букӀунаро кьезе. Диналда жанисеб диналъул буго, цинги шаригӀас, Аллагь аварагас бихьизабуралъун бугеб нух, шаргӀалъул рамка тезе бегьуларо, рос разилъанил, эбел-эмен разилъанил абураб жо букӀунаро лъималазеги чӀужуялъеги. Аллагь разилъизе ккола гьеб шаргӀалда, шаргӀалъул роцен Аллагьасда, аварагасда, цинги диналда борцун, исламияб диналда. Цинги росасдаги эбел-инсудаги борцунаро. Эбел-эменалги хварал рукӀине бегьула, росги цинги гьадингосе басек вукӀине бегьула, гъолъ борце роцен шаргӀалда. Цинги росасе берцинлъи гъолъ гьабе шаргӀалъ ихтияр кьолеб берцинлъи. ШаргӀалдаса бахъараб берцинлъиялда берцинлъи абуларо, долда абула цинги сипатги суратги хвезаби, хӀарамалъун бугеб жо гьабе абула. Хадусеб суал буго, дида лъала абортаби мунагь бугеб жо букӀин, гьедин росас заставить гьавун гьение йитӀулайгонани мунагь киназе букӀинеб? Долъулги даражаби ругоха, лъимер рехиялъул даражаби руго, мисалалъе, долъул рухӀ гъолеб заман, рухӀ гъезегӀан цебе, долъул тӀоцебесеб букӀуна стадияха, стадия развития ребёнка, доб уже лъабабилеб 40 къо тӀубараб мех, рухӀ гъураб мех буго. Доб мехалъ дов лъимералда цӀалдагӀан хъвазе бегьуларо. РухӀ гъун хадур лъимералъ аборт гьабизе бегьуларо, дой лъимадул эбелалда хӀинкъи букӀун врачаз гьабизабуни гурони. Гьеб цинги тӀоцебесеб 40 къоялъ цинги аборт гьабизе бегьула, лъимер абураб жо доба букӀунаро. Ихтияр кьола, цинги тӀоцебесеб 40 къоялъ дагӀба гьечӀо, цинги росги чӀужуги разилъун гьабулеб бугонани, чӀужуялъул сахлъи цӀуниялда, цинги божелалда гьабизе бегьула. Сахлъи цӀуни цебесеб буго, сахлъи хвезабиялъул хӀарамлъи бачӀуна. Жибго тӀоцебесеб 40 къо моцӀги бащалъи, мисалалъе, гьеб бакӀалда аборт гьабизе ихтияр кьола, рос-лъади жалго разилъун бокьун. Цинги росас гьабизабун гуро толей чӀунаниги ихтияр кьола, дой разилъичӀониги росасул букӀ битлъанхъулеб бакӀалда жоха. Дов цинги лъади-росал рослъун рукӀин кканани, ригьин биххиялдеги, цоги-цоги жоялде ине биччазе бегьуларелъул жо. Цинги гьев росасул битӀуна гьеб бакӀалда, долъул сахлъи цӀунулеб бугеб мехалда. Дир сахлъиги хвезабун дица гьабизе гьечӀо абунани, гьелъулги битлъанхъула. Живго шаргӀалда тӀоцебесеб 40 къоялъ аборт гьабизе бегьула. КӀиабилеб 40 къоялъ гьебги бегьула. Гьеб ккола кӀиго моцӀги бащалъиха. Гьеб бакӀалда карагьалъигун бегьула. Гьеб бакӀалде сахлъи цӀунизе ккола, лъимерги лъимерлъун букӀунаро гьеб бакӀалда. Лъабабилеб 40 къоялъ уже рухӀ гъола, лъимералъул лъимерлъиги чӀола, гьеб бакӀалда цинги эбелалда хӀинкъи бугони гури гьеб гьабизеги бегьуларо, кигӀан рос разилъаниги, чӀужу разилъаниги, цоги-цоги гӀиллаби ратананиги, инолид вугил абунигицин рухӀ гъун хадуб бегьуларо, инолид цинги щиб лъалеб точно жо букӀунаро доб. Эбелалда хӀинкъи батани гури гьеб бакӀалда бегьуларо, лъабабилеб 40 къо тӀубан хадуб, рухӀ гъун хадуб бегьуларо. Гьабунани, доб уже одна четверть, 100 вараниялъул ункъил бутӀа кьезе ккола гьадаб бакӀалда, гӀахьаллъалалъун ругел чагӀаз, доб чи чӀвараб жо ккола доб. Гьеб бакӀалда цинги дияталъул ункъил бутӀа кьезе ккола, рухӀ гъун хадуб аборт гьабунани. Гьелде щвезегӀан бегьизабун букӀуна карагьалъигун, карагьалъи гьечӀогун, чӀужуялъул сахлъи цӀунулеб бугонани. Хадусеб суал буго, сунияс бегьулищила шигӀиясда хадуб как базе? Имам шагьид гьавгуна. Нуха дов цевго имамасул как, цинги сахӀихӀаб букӀин нахъа вугесе лъазе шартӀ буго. Нахъа вугев маъмумасда жиндир цевго имамасул как сахӀихӀаб букӀин, как бегьаралъун букӀин лъазе ккола. Досул какичуриги букӀине ккола, досул как бухьинги, какилъурги арканалги кинабниги жо щвалде щварал ругонани нилъее рекъарал. Дов шигӀитав вугониги нахъа как базе бегьула. Амма досул гьечӀонани, какичури биххара гӀадинаб, тӀахъулъи буголъи гӀадинаб, дос нилъер какил арканазул рукну те гӀадинаб, шартӀ те гӀадинаб досул какилъи лъугьунеб бугони, гьасул как гьесда хадуб бегьуларо. Хадусеб суал буго, бегьилищ ясги васги магьари лъезегӀан цоцаде кӀалъазе? Гьеб цебеги кьун букӀана гъоб. Цинги кӀалъачӀо чӀолелищ ругел, бегьани бегьичӀониги. Хадусеб суал буго, вирдги босун, сигарет цӀазе бегьулищ? Вирдалда бараб щиб букӀани сигарет буго, Аллагьасул шаргӀалъ цинги нахъ чӀваралъун буго жо буго. Сигарет йиго гьадинго, додинго, просто цӀай, цо кӀиго абун, гьеб жо цинги карагьатаб жо букӀуна добха, балъаргъи. Живго тӀадчӀун даимго цинги течӀого цӀай гьеб жо уже хӀарамлъиялдеги, хӀарамлъиялдаса хадуб кӀудияб мунагьалдеги унеб жо букӀуна доб. Щайгурелъул доллъулъурги гӀемерал жал данделъун хадуб. Цинги даимлъун хадуб, цинги гьитӀинабги мунагь кӀодолъула, карагьатабги жо хӀарамлъула, хӀарамаб жо гӀемер лъанани цинги кӀудияб мунагьалде уна, гьелъ буго доб кӀодолъулеб. Даимлъиялдалъун, гӀемерлъиялдалъун, тӀадчӀиялдалъун цинги уна доб, цинги карагьалъиялдаса хӀарамлъиялдеги кӀудияб мунагьалдеги. Цинги хъалияналъулъ ругел, цинги рокьукъа махӀалъе гӀоло буго долъул цинги цо нахъчӀвай, жинго чорхол сахлъи хвезабиялъ гӀоло буго долъул нахъчӀвай, цинги боцӀи-мал гӀадада гӀодобаялъе гӀоло, исраф гьабиялъ гӀоло буго долъул нахъчӀвай хӀарамлъи, гъолда релълъаралъун гӀуж гӀадада хвезабиялъулъ буго долъул нахъчӀвай хӀарамлъи, цинги хӀажат гьечӀелъун бугеб, я диналъе, я дуниялалъе пайда гьечӀеб жоялде вуссун, заман хвезаби гьеб буго долъулъ нахъе чӀвараб жо, гьедин гӀемерал жалги данделъун, тӀадчӀиялдалъун, даимлъиялдалъун, халалъиялдалъун, цинги долъул кӀудияб мунагьалде уна гьеб. Хадусеб суал буго, нагагь кӀочон вирд гьабизе хутӀани, гьеб кин бецӀилеб ва гьелъие кин ният гьабилеб? Хадуб цебесалъуб букӀана дов вирдги босун хъалиян вухӀизе бегьулищил абурабха. Гьанже вирд боси батӀияб жо буго, вирд вирд буго, лъикӀаб какги балелъул дос. Как бай, какалъул, цинги Къуръан цӀали, Къуръан цӀалиялъул, вирд гьаби, вирд гьабиялъул, жиндирго букӀуна отдельно хиралъи тӀагӀат-гӀибадаталъул. Дов мунагьалъул жиндирго букӀуна гӀайибги, жиндирго букӀуна мунагьги, тӀагӀат-гӀибадатал гӀемерлъиялдалъун, цинги гъол гӀисинал мунагьал рацӀцӀунеб къагӀидаги букӀуна. Амма гьеб даимлъиялдалъун гьитӀиналъун хутӀуларо, доб бацӀцӀунаро тавба гьабун гуронани. Дос кидаго тавба гьабизе ккола, цинги тавба биххизе гьукъизе ккола. Гьениб щиб абураб хадусеб? КӀиабилеб гъоб, вирд хутӀани гъоб кин Вирд хутӀананиха. Гьанже вирд хутӀанани бецӀизе лъикӀаб буго, бецӀизе ккечӀонигиха. КӀвахӀаллъун, хӀалихьалъун, кьижун, гъолда релълъаралъун бугеб цоги кӀвар бугеб ишалде машгъуллъун, гьобол-гьудуласде вуссун, цинги вирд хутӀанани, цинги гъоб хутӀун ругьунлъичӀого букӀине гӀоло бецӀизе беццаралъун бихьизабула доб. БецӀулеб бугони хутӀичӀо букӀин тӀалаб гьабула. ХутӀун танани, цинги гӀемер хутӀулеб къагӀидалде уна доб. Вирд хутӀаралъун вирд бецӀе дица ният гьабуна, сонса вирд жакъа бецӀизе абун гьабила гъос. Хадусеб суал буго, ток бикъизе бегьулищ, хӀакъ букӀунищ? Цо-цояз абула, бегьулин ва бикъула буго, кутакаб зарал гьабула буго. Зарал лъие гьабулеб бугеб? Мадугьалзабазе батлаха. Гьанже бикъи абураб жо шаргӀалъ хӀарамалъун буго жо буго, бикъи абураб жо рагӀиго лъикӀаб гьечӀо гьениха. Гьанже бикъизе бегьулин жо абизе бегьуларо, живго гъо чиясул жиндирго зарурат, дарман къотӀараб, къо бухӀараб, цинги токалъул кьезе гӀарац гьечӀеб, газалъ кьезе гӀарац гьечӀеб, гъолда релълъараб цоги-цоги щиб батананиги, гьав чиясе дарман къотӀи, къо бухӀи зарурат букӀине ккола, додиналъ буго жо бегьизабизе ихтияр кьезе кканани. Цинги дарман къотӀани чияс черзалде квер безе бегьулелъулха бикъизе, вакъуца холев вугони цинги чияхъа квин бахъизеги бегьулелъул, цинги квачаца холев вугони чиядаса бахъун ретӀел ретӀизеги бегьулелъул, гъодиналъ буго цоги-цоги гьеб зарурат, дарман къотӀараб, къо бухӀараб хӀал жинда тӀад бугонани, гьесухъ балагьун гьесул положениялдаса исходить гьабун кьола хӀукму, гьединаб жо бегьулищ, бегьуларищ абунха. Цинги йиго бикъизе бегьулищ абураб жо букӀунаро. Токги бикъизе бегьуларо, газги бикъизе бегьуларо, лъимги бикъизе бегьуларо, цинги чияр жоги бикъизе бегьуларо, лъицаниги лъиниги жо. Живго гьени рухса букӀуна, дарман къотӀиялъухъ балагьун, мисалалъе, газги цо пуланаб жугьутӀасул кисине чвахулеб буго, токги пуланаб жугьутӀасул кисине чвахулеб буго, цинги бикъун хӀукуматги цо пуланалъунги гӀадамаз биххулеб буго абураб жо буго общий правилаха. Гьеб жо гьеб буго пасалъи хӀукуматалъ масштабалда бугеб жо. Нилъер иш гуро гьеб. Нилъеца нилъедаго тӀад гьабизе ккола низам, нилъедаго гьабизе ккола гӀадлу, нилъ рукӀине ккола мисалияллъун, жиндир свободно кьезе гӀарацги букӀаго, цинги ток бикъизеги, газ бикъизеги, лъим бикъизеги цоги-цоги гьабизе гьас бегьуларо. Зарураталде ккун дарман къотӀи, къо бухӀараб ракӀалде кканани хӀукму батӀияб букӀуна. Хадусеб суал буго: 10 сон барав вас махӀрамияв кколищ ва гьевгун сафаралде ине бегьулищ? Гьанже махӀрамиялъун гъов ккела кидаго асул вас вугелъул, алъул вас вугелъул, живго гъов гьай эбелалда, эбел абун, гьай чӀужугӀадан йиго абун, цӀунизе кколеблъи лъалев, цӀунизе кӀолеб гьунар бугев, цинги хадусев валагьизе кколев гъодиналъунги чи вукӀине ккола эвха. Живго гьединав чи мумайизлъун вукӀун эвха, цинги балугъалде вахинчӀев чи вукӀун, гьунар бугев чи вукӀунароха эвха. Лъимер лъимер буго. Гьединав лъимергун цинги сапараздеги дарман къотӀиялъ унев вугонаних, вас вас вуго, все равно квер ккурав вас вугонигицин, цинги гьечӀо вукӀиналда данде лъикӀаб буго гьебха. Цинги лъимер бугев гӀадан чияр бералдасаги цӀунарав вукӀуна, чияр квералдасаги цӀунарав вукӀуна, цинги гъолда релълъараб бикъа-хъамалдасаги цӀунарав вукӀуна, цинги гьечӀо букӀинегӀанха. Живго гьев махӀрамиялъун вукӀананиги, балугълъиялде вахинчӀев чи вугелъул дов, гьитӀинав лъимераса цадахъ додинал сапарал ихтияр кьоларо шаргӀалъ. Хадусеб суал буго: рабитӀалда вугони, ахӀулеб какие жаваб гьабилищ? Каке Къуръан цӀалулев вугонаниги, цинги рабитӀа вирдал гьарулел ругонаниги, чияс как ахӀилеб жаваб гьабизе ккола. Цинги гъобги къотӀила, как ахӀилеб жавабги гьабизе ккола. Гьеб цебе-цебесеб буго. Хадусеб суал буго: Дагъистаналдаги, Дагъистан бахун къватӀирехунги рукӀарал гӀалимзабаздеги божуларел, ИхӀяал гӀадал тӀахьаздаги инкар гьабулел чагӀазде щибин абулеб, гьел бусурбаби кинал рукӀинел? Гьанже гьаб заманалъ гьединлъидал ругел, нилъ ругел заманалдаги борцун, цӀакъго цо цӀияб бидгӀаялде раккун, цинги дагӀбаялде раккун, авал бугони цо жо буго. Нилъ ругел гьаб заман буго пасалъунха хун, цинги гӀадамазул, цинги гӀадал нахго буго унтун. ГӀадани цинги хӀапараб бан буго гӀадамаздаха. Цинги нахго хун буго, хвезабулел руго, цинги гӀемералъун буго жо кинавниги чи гӀарацалде вуссарав, цинги хъулухъ-ишалде вуссарав, яргъиде вуссарав, цинги къачагълъиялде руссарал, цинги партизанал ккараб заман буго, цинги чиясе бичӀчӀи щун гьечӀонани, бичӀчӀи кьезе кколаха. Цинги бичӀчӀи щвечӀеб гӀадиналъун вугев чи щваралъунги чӀола. Цинги гъол, цинги божулев чи вукӀине ккелаха, божулев чи досе, гьанир ругеда божичӀони рикӀкӀад вугесда божун гӀаги, битӀарабги, мекъабги, цинги хӀакъабги, батӀулабги жо батӀа бахъизе Аллагьас чиясе гӀакълу кьун буго, цинги мекъаб лина ккун чи чӀезе бегьулароха. Ну, гьел чагӀазда абулеб цӀар, нилъее щиб абунаниги щибха, гьел чагӀазул цӀун буго жакъа абха. ЛъикӀаб цӀар эзда абиларо, цинги чиясул букӀине кколеб динияб тӀабигӀат букӀине ккола бусурман чиясда жанибха. Динияб тӀабигӀат щиб кколеб? Цинги жинаса цӀикӀкӀарасул адаб-хӀурмат гьаби, рокъор ругел эбел-инсул адаб-хӀурмат гьаби, цинги будун-дибирасул, имам, цинги гӀалимчиясул адаб-хатир гьаби, гӀадамазе цинги бицараб жоялъул гӀенекки, малъараб гьаби, уступкалде ин, цинги хӀалимлъи, сабур, гьеб жо диналъул хасиятал руго гьелха. Гьединалъунги жакъасел гӀолохъабазда гъоркьа махӀ лъугӀун буго гьелъул, гьеб адабалъулги, муруваталъулги, гьеб динияб тӀабигӀаталъулги махӀго лъугӀун буго гьезулха, бещине лъугьун руго, гӀалхул хӀайванат лъугьун руго гӀолохъабазулха. Цинги эзда цӀар нилъеца щиб лъеле, цӀар доза эбел-инсуца лъезе кколаха. Щайгурелъул Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эбел-эмен жугьутӀал ратани, эз лъималги жугьутӀал гьарула, эбел-эмен христианал ратани, эз лъималги христианал гьарула. Цинги эбел-инсуда бараб жо лъималазе букӀуна абун. Жакъа гьел лъимал рохьоре инги, мегӀер гӀалхалде инги, цинги гӀадамасул муруват адаб гьечӀеб лъугьинги гьеб цадахъ гьеб гӀайиб буго, эбел-инсул гӀайиб. Эбел-инсул цинги тӀокӀаб хӀукуматалъул хъулухъги, хӀукуматалъул гӀарацгун мурад гьечӀого, лъималаздеги регӀичӀо гьел, гьезие тарбияги кьечӀо гьез, жакъа цинги жододаго цинги эб чӀамизабулеб бугоха эз. Гьелъие гӀоло цинги тарбия гьабизе ккола, кин гьабунги рокъор ругезги, къватӀир ругезги, цинги лъималазе тарбия кьезе ккола, цинги кватӀун букӀунаро киданиги жо. Хадусеб суал буго: росасги чӀужуялъги цадахъ рекъон бала букӀана мина, гьеб тӀохилъе ккелалде росас чӀужу йиччана, гьелъие гьеб минаялъул бутӀа букӀунищ? Лъабго лъимерги буго, бищун гьитӀиналъул лъагӀелги бащадабги буго, гьезие жоги кьола гьечӀо, шаргӀалде вилълъайин абунахъа, шаргӀалдеги вилълъунев гьечӀо. Гьесие щиб букӀунеб, гьел лъимал лъихъ рукӀине кколел, росасухъищ яги чӀужуялъухъищ? Гьелъул хабар гӀемераб бицине ккола гьанже. Жакъа бугеб заманалъ унтаби руго гьелха, чӀужуялъ рос нахъе гъолеб, росас чӀужу нахъе гъолеб. Цинги авалалда тӀоцебе гьеб мина нахъ билълъуна чӀабаралда. Гьеб мина бараб чӀабар лъил батанани, чӀужуялъ батани, чӀужуялъул чӀабаралда тӀад гьабураб хӀалтӀи гъо ракьалда нахъ билълъунеб къагӀида букӀуна. Гьанже росасул батани, росасул чӀабаралда тӀад гьабураб хӀалтӀи гъоса нахъ билълъунеб къагӀида букӀуна. Амма тӀад гьабуралъун бугеб хӀалтӀи, цин кӀиязулго бащад батанани, гӀахьаллъун батананиха, цинги чӀабаралда тӀад букӀунелъул мина, гъо чӀабар бугесе минаги тола, минаялъулъ багьаги гьабун, гъой чӀужуялъул гъин яги чӀужуялъул мина кколеб батани, росасул гъин, цинги по процентном отношении бикьун, кигӀаназул кигӀана расход абугевали бикьизе рес батани бикьула. Цинги рекъон, цинги бикьизе кӀоларегӀан, цинги захӀматаб, цинги цадахъ гӀахьаллъараб жо батанани бащад бикьула. Цинги росасе кколеб батаниги чӀабаралда нахъ билълъун, росас чӀужуялъе кьезе ккола мухь, доб цинги гъолда бихьараб гъиналъул багьа кьезе ккола чӀужуялъе. Бащадаб кьезе ккола. Цинги чӀужуялъул чӀабар букӀун, хур букӀун тӀад гьабураб мина батани, цинги гъоб гъолъе малъула, гъолъ дов росасул гъин кьезе ккола досие, мухь букӀине кколеб къиматалалъун кьезе ккола досул гьанив гьоркьоб бугегӀан захӀмат къоялъа рекъараб къимат кьезе ккола досие. Ал лъималги хӀакъикъаталда росасе тӀаде ккола лъимал. Росас цинги тадбир гьабизе ккола, росас цинги кваназаризе ккола, ретӀизаризе ккола, рукӀине балагьизе ккола росас, цинги тарбия эбелалде ккола. Динияб тарбия эбелалде ккола, росас цинги тадбир гӀуцӀула. Кваназе, ретӀизе, рукӀине бакӀал росас гьабизе ккола, гьабула гьечӀонани, цинги гьабизабизе кколаха, кинсан гӀагарал чагӀиги данде рилълъун ургъун-чургъун гьабизабизе кколаха. Цинги дов минаги росасе хутӀулеб батанани, дол лъималги чӀужуги къватӀигъун тӀуваларогури, дол лъималазе гӀолон дос я цӀияб босун кьезе ккола дозе бакӀ, яги дов миналасан гьабизе ккола дозе бутӀа. Цинги дол лъималги чӀужуялъ толеб батани, дол лъималазе тарбия кьезе чӀужуги тезе ккола дос дожани. Гьедин цадахъ рукӀине рес гьечӀонани, отдельно гьабизе ккола долъе низам-тадбир. Гьеб къагӀида рекъезабун гьабулаха, местный дибирас гьабула гьелъе тадбир гӀадлу. Хадусеб суал буго: как балеб хӀалалъ мажгиталъуб какичури биххани щиб гьабилеб? Как балеб хӀалалъ какичури бихханани, какилъ вукӀаго чури биххаравго гъосул как биххула. Автоматически гъос саламал кьезе кколаро, гъос цоги-цогидал гьаризе кколаро, как биххула гъосул. Цинги каке чури гьечӀого как базе хӀарамаб бугелъул, биххаравго гъос какги биххун гъо нахъе инаха. Амма цинги гъо цевеса кьеда вуго нахъаса ругел гӀадамалги балагьун, нечон, хӀинкъун, къан авугонани, гьас цинги жиндего ничги рогьоги байинчӀо букӀине, как биххун бугелъул, гьас цинги хвел кӀвеч гьабизе ккела гьадуа жа гъорлъ вукӀаго. ГӀадамас салам кьурха нахъе ине вукӀине, дуа жани какги биххун, цинги цӀалиги гьабичӀого, щибго жо гьабичӀого, просто сурат гьабизе ккела дос дова какичури биххичӀеб гӀадинаб роль хӀазе ккелаха. Нахъе ине санагӀат ккола гьечӀонани, цинги нич рогьо-бакьаги хӀинкъун вугонани. Хадусеб суал буго: росдал хӀарималъул ракьалги хӀалтӀизарун, жамагӀатги рази гьечӀогон, щвараб гӀарацалде хӀежалде ина руго, налъуе кьола буго. Ригьинал гьарула руго, бичула буго, бизнес гьабула буго. Гьеб хӀалтӀи гьабизе бегьулищ, гьеб хӀалалаб бугищ? Гьанже жакъа се унти буго эбха, гьанже 50-ила, 49-ила, 51 сонила абун аренда хъвай-хъвагӀайги гьабун, документалги гьарун, гьанже ракьал росулел руго, кӀудиялъун буго жамагӀаталъул чанго гаялги росун, цинги сверун, кошалъ, цинги окопалги рухъун, жани хӀайван унари хӀалги гьабун, гӀалахалда, жамагӀаталъул, цинги бетӀергьаналъун буго дова хӀарималда, гӀалахалда, цинги жодор-жодоца жодор-жодор бакӀалги ккун, ракьалги ккун, самозахваталги гьарун яги арендалъе босун, цинги жамагӀаталъул боцӀиги бакъуца хвезабулеб буго, гӀадамазул гӀадлу-низамги биххизабулеб буго, цинги жодойго щванани дозе эбги гӀун буго. ХӀалаллъулищ абуна, хӀалаллъулищ, гьеб жо зулму ккола гьебха. ЖамагӀатул маслахӀаталда гьабулеб зулму ккола гьеб, гьев чи бетӀергьанаб мал эбги букӀунаро, эсе эбги щоларо, кигӀан хӀукуматалъул закон-къануналда рекъон эсе эб жо гьабунанигиха. Цинги хӀалаллъи шаргӀалда рекъар хӀалаллъи элъул букӀуна лъугьунаро. Жибго цинги лъугьинчӀогуйилан абун жакъа нилъер заманалъул гӀадамал унтараб унтиялда щиб жо гьабилеб? Лъил жамагӀаталда кодо жамагӀаталъул ракьал ругел гьечӀо. ХӀукуматалъ цинги тӀад хӀакимзабиги толел руго, толев хӀакимасухъаги миллионал рахъулел руго ришватазе, нахъ гъо тӀатаралъунги хӀакимас гӀадамазухъаги миллионал гӀезегӀан жеги миллиардал гӀезегӀан гӀарцал рахъулел руго. Цинги зулмуялъ зулму, зулмуялъ зулму бачун ине эбги буго. Цинги гъодинал цинги хӀарамлъиялда халкъ букӀунил абун, хӀакимзаби хӀарамлъиялда рукӀунил щвара гӀарац хӀарамаб букӀунил абун гъос как бачӀого гӀелищ? ХӀарма ретӀе тӀаде ретӀун букӀунил абун, цинги хӀарама бакӀалда вукӀунил абун, цинги кӀал кквечӀо гӀелищ, гъос хӀеж гьабичӀого гӀелищ? Цинги къабул гьабулев чи Аллагь вугелъул, гъос цинги хӀарамаб жо гьабура гӀечӀого, бикъара гӀечӀого, самозахватал гьарура гӀечӀого, какги тезе бегьиларо, кӀалги тезе бегьиларо, хӀаж-гӀумраги тезе бегьиларо, гъос жегиги чанцӀулго цӀикӀкӀун гьабизе ккела, гьел мажгиталги разе ккела, мадрасабиги разе ккела, гъолдералъаралъун цоги-цоги байтулмалги гӀуцӀизе ккела, гӀамма халкъалъе мискин-факъирасе кумекалги гьаризе ккела. Рес бугел лъикӀлъи гӀаги гьабизе ккела гъос, цинги цоял цояб гӀаги чура гъурун, чура хулун букӀине. Цоги суал буго, гьелдаго даб хурхараб, Чачаналъ контракт гьабун щвараб гӀарац хӀеж борхизе бегьулищ? Гьанже эб кин бичӀчӀулеб контрактил абураб жо? Цинги Чачаналъ гьабуниги, нилъер ани гьабунаниги, военныязул букӀа, цинги гъолдаралъаразул букӀа, гьеб цинги хӀукуматалъе хӀалтӀи бугоха эб. Жакъа нилъ хӀукуматил абулеб жоги гьаниб кибха бугеб? Гьанже чияс жиндего магӀишат гьабулеб буго, яшав гьабулеб буго, кин гьабун гӀагиха. Цинги бегьуларил абураб жо ине кин абилеб хӀукуматалда, хӀукуматго гьадинго чарлъун буго абха, чӀегӀерлъун буго гьаб, цинги хъублъун буго гьаб, цинги кинавниги чиясе сурачун гӀарацги къваригӀун буго. Цинги рес бугес, рес бугеб жо Россиялде унги гьабулеб буго гӀарац, цинги дове, цинги заграница унги гьабулеб буго гӀарац, гьедин контрактал хъван гьабулеб буго, доба цинги магӀарухъ войнаялда довахун гьабулеб буго, гъобехун гьабулеб буго. Цинги жибго гьадинго бикъулев, хъамбулев, чӀвалев, хъолев жо гьечӀеса нахъе. Гьанже жакъа хӀукуматалъул масштабалда ина бугеб жо нилъеца щиб гьабилеб, хӀарамабилан кинха абилеб элда? Абизе рес гьечӀо. БацӀцӀадаб хӀалалайнаги элда кинха абилеб, цинги хӀукуматго хъублъун чорохлъун бугеб мехалда. Нилъер гьанчи суал, баркалла, МухӀаммад. Нилъер суалги. Нилъер заманги ахиралде щвана, цоги нахъе суалги хутӀун руго. Иншалла, нилъеца тӀаде рузман къоялъ гьал хутӀаразеги жавабал кьела. ТӀаде рузман къо щвезегӀанги суалал ритӀула рукӀине бегьула, гьезиеги, иншалла, жавабал гьаризе руго. Гьале нилъерги заман ахиралде щвана. Гьанчи гӀенеккаразеги баркалла. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.